Si en el silencio de la noche ansías un signo, permanece aquí y escucha este clamor. No es una plegaria más, sino un rugido que estremece los cielos. Acógelo con el firme latido de tu fe, incluso cuando el sueño te venza, pues el milagro camina a tu lado. Oh Dios eterno, creador de todo ser, ante tu gloria infinita me inclino en esta calma nocturna, con el corazón desbordante de gratitud y el espíritu sediento de tu presencia. Padre celestial, Dios de amor infinito, ante ti me postro en esta hora serena, buscando tu dulce reposo y la bendición de tu santa presencia. Te agradezco por este día que termina, por las experiencias vividas, las alegrías compartidas y las lecciones aprendidas. Que tu gracia me acompañe en este momento de recogimiento, alejando toda inquietud y llenando mi alma de paz. Si esta noche anhelas esa señal que despierte lo más profundo de tu ser, permanece aquí, en su espera. No es un rezo cualquiera, es un clamor lleno de fuerza capaz de derribar muros invisibles. Recíbelo con fe, aún en tu descanso, porque lo imposible se acerca cuando el corazón confía. Señor Jesucristo, Salvador del mundo, tu sacrificio en la cruz nos redime de toda oscuridad. En este instante de quietud, te pido que me envuelvas con tu manto de amor, protegiéndome de todo mal durante mi sueño, que tu luz ilumine mis sueños y que al despertar mi corazón esté renovado en fe y esperanza. Oh Espíritu Santo, Consolador y Guía, te invoco para que desciendas sobre mí con tu poder sanador y purificador. Limpia mi mente de todo pensamiento impuro, mi corazón de toda amargura y mi alma de toda impureza. Lléname de tu paz celestial, de tu sabiduría divina y de tu fortaleza inquebrantable. Que tu presencia me acompañe en el sueño, envolviéndome en un cálido abrazo de amor y protección. Arcángel Miguel, príncipe de las huestes celestiales, te pido que me protejas de toda influencia maligna, de toda fuerza oscura que pueda perturbar mi descanso, que tu espada de fuego aleje toda amenaza y que tu escudo me guarde del daño. Que mi sueño sea un tiempo de paz y seguridad bajo tu poderosa protección. Estás librando una batalla en silencio. Escribe en los comentarios: tu gracia me sostiene, porque mi auxilio proviene de ti, Padre. Unámonos en oración y agradece ser parte de Luz en la Promesa, un espacio donde caminamos con fe y esperanza, guiados por el amor inagotable de Dios. Sé refugio para cada familia que enfrenta tormentas esta noche. Si este mensaje te bendice, regálanos un me gusta y suscríbete para continuar juntos en la presencia divina. Arcángel Gabriel, mensajero de Dios, te pido que me anuncies buenas nuevas en mis sueños, que me guíes hacia la verdad y la luz. Que tus palabras de aliento me acompañen en mi descanso, llenándome de esperanza y fe. Arcángel Rafael, sanador divino, te imploro que cures cualquier dolencia física o espiritual que pueda aquejarme. Que tu sanación me alcance en el sueño, renovando mi cuerpo y mi alma. Que mi descanso sea reparador y me permita despertar con la fuerza y la salud que provienen de tu divina intervención. Padre Celestial, te pido que en este sueño mi alma se una a la comunidad de creyentes en todo el mundo, que comparta la paz de Cristo con todos mis hermanos y hermanas en la fe, en una comunión espiritual trascendiendo fronteras y culturas, que el amor de Cristo nos una a todos en una sola familia bajo la protección de tu infinita misericordia. Te pido, Señor, que mi descanso nocturno sea un tiempo de renovación espiritual, donde mi fe se fortalezca y mi corazón se acerque más a ti, que al despertar esté lleno de tu gracia y pueda enfrentar el nuevo día con la fuerza y la sabiduría que provienen de ti. Que cada pensamiento, palabra y acción de mi día esté guiado por tu Espíritu Santo. Que la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guarde mis pensamientos y mi corazón esta noche. Te agradezco por tu inmenso amor,
por tu infinita bondad y por tu protección constante. En el nombre de Jesucristo, nuestro Señor y Salvador. Amén. Padre Celestial, en este momento de quietud me postro ante ti, reconociendo mi pequeñez y abrazando tu infinita grandeza. Mientras el día declina y la noche se acerca, te entrego mi ser, mis pensamientos, mis acciones y todo aquello que ha ocupado mi corazón a lo largo de estas horas. Te agradezco, Señor, por la oportunidad de haber vivido este día bajo tu amorosa protección, guiado por tu Espíritu Santo. Recuerdo, oh Dios, tu promesa inquebrantable de estar conmigo en todo momento, aún en medio de las tribulaciones. En los instantes de tentación, te pido, Señor, que me concedas la lucidez necesaria para discernir el bien del mal y la fortaleza para resistir las acechanzas del enemigo. Que el discernimiento del Espíritu Santo ilumine mi camino, alejándome de la oscuridad y guiándome hacia la luz de tu verdad. Infunde en mí, Padre, la valentía para permanecer firme en mi fe, sin vacilar ante las dificultades. En los momentos de duda, Señor, te suplico que me recuerdes tus promesas inmutables, que me sostengas con tu infalible fidelidad y me llenes de la certeza de tu amor incondicional. Que la paz de Cristo, que sobrepasa todo entendimiento, guarde mis pensamientos y mi corazón, alejando toda incertidumbre y temor. Durante los momentos en que he tenido el privilegio de servirte, Padre, te doy gracias por la alegría que experimenté al asociarme contigo en la edificación de tu reino. Que esta alegría se convierta en una fuente inagotable de energía para continuar tu obra, con humildad y perseverancia. Que el fruto del Espíritu Santo, amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fidelidad, mansedumbre y templanza, florezca en mi vida, manifestándose en cada palabra y en cada acción. Padre, encomiendo este día a tu cuidado, sabiendo que nada es imposible para ti, que mi descanso nocturno sea un tiempo de profunda renovación espiritual, un bálsamo para mi alma cansada. Que el arcángel Miguel, con su espada de fuego, me proteja de toda influencia maligna durante mi sueño, y que el arcángel Rafael me guarde de todo mal y me guíe en mis sueños. Que el arcángel Gabriel me anuncie la paz y la serenidad del cielo. Que mi vida, Señor, sea un sacrificio vivo, santo y agradable a ti, un testimonio de tu amor y tu gracia. Que camine en la plenitud de tu espíritu, buscando siempre hacer tu voluntad y crecer en santidad, con la gracia de Dios y mis buenas obras. Que la presencia de Jesucristo me acompañe durante la noche, llenando mi alma de paz y serenidad. Espíritu Santo, te doy gracias por los vientos de tu presencia que han purificado mi corazón. Profundiza en mí el anhelo por tu gloria, para que cada instante de mi vida sea una oportunidad para experimentar más de tu amor, manifestado en la Sagrada Escritura y la tradición de nuestra fe. Enséñame a caminar en sintonía contigo, atento al más mínimo susurro de tu voz, obedeciendo prontamente, incluso cuando el camino parezca incierto. Ilumina mi entendimiento y fortalece mi voluntad para seguir la guía de la palabra de Dios. Señor, te pido que me des el poder para ser un embajador de la reconciliación de Cristo donde quiera que vaya, buscando siempre la gracia a través de la fe y las obras. Abre mis ojos para ver las necesidades a mi alrededor. Llena mi corazón de compasión y mis manos de disposición para servir a mis hermanos en la fe. Que mis palabras sean sazonadas con gracia, trayendo consuelo, esperanza y ánimo a quienes me rodean. Padre, me rindo a ti, te entrego mis planes, mis ambiciones y mis desafíos. Dame la valentía para expresar la verdad con amor, el coraje para defender la justicia y la humildad para priorizar las necesidades de los demás por encima de las mías. Que la fragancia de Cristo se eleve de mi vida como una dulce ofrenda, atrayendo a muchos a la comunidad de creyentes.
Al adentrarme en el sueño, recuérdame que nunca estoy solo. Tú vas delante de mí, a mi lado y detrás de mí. Cuando las dudas me asalten, ancla mi alma en el firme cimiento de tus promesas. Cuando el cansancio me invada, renueva mis fuerzas. Y cuando el gozo rebose, que sea un testimonio de tu bondad. Que las palabras del salmista sean mis palabras esta noche. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré para siempre. Que esta verdad me sostenga y me impulse a vivir en completa entrega a aquel que me ama más profundamente de lo que puedo imaginar. En el poderoso nombre de Jesús, quien vive y reina con el Padre y el Espíritu Santo, un solo Dios, ahora y por los siglos de los siglos. Amén. Padre Celestial, en el nombre de Jesucristo, nuestro Salvador, me postro ante ti en este momento de quietud para encomendarme a tu cuidado y protección durante el sueño que se aproxima. Te doy gracias, Señor, por la inmensa gracia de este día que concluye y por la promesa de un nuevo amanecer que se avecina. Te agradezco, Dios mío, por cada persona que has puesto en mi camino, mi familia, mis amigos, mis maestros, mis compañeros de fe, aquellos que caminan conmigo en la luz y en la sombra. Gracias por aquellos que me desafían a crecer en santidad, por los que me consuelan en mis momentos de fragilidad y por los que elevan sus oraciones por mí cuando mis palabras flaquean. Gracias por el amor que edifica, el amor que sana, el amor incondicional que refleja tu santa naturaleza, un amor que sobrepasa toda comprensión humana. Gracias por la alegría que brota de mi corazón, incluso en medio de las pruebas, una alegría que no depende de las circunstancias, sino que nace de la profunda confianza en tu divina providencia. Te agradezco, Señor, por cada sustento que has provisto, el alimento que nutre mi cuerpo, el techo que me protege del frío y del calor, cada gota de agua que sacia mi sed. Gracias por las comodidades que disfruto, que son reflejo de tu bondad y cuidado. Gracias por la salud que me permite disfrutar de la vida, por la fuerza que me das en mis debilidades, por la energía renovada que recibo cada mañana como un nuevo comienzo. Aún en la enfermedad, Señor, te agradezco por tu presencia consoladora, por tu abrazo amoroso que me envuelve cuando mis fuerzas decaen. Te doy gracias, Padre Eterno, por el don de la mente, por mis pensamientos, mis ideas, mi capacidad de comprender y crear. Gracias por los libros que expanden mi conocimiento, por los maestros que me guían en el camino de la verdad, por la sabiduría que se adquiere a través de la experiencia y por el discernimiento que se cultiva en los momentos de oración y meditación. Gracias por cada oración contestada según tu santa voluntad y por cada petición que, en tu infinita sabiduría, decides diferir. Gracias por las puertas cerradas que me protegen del peligro y por las puertas abiertas que me traen sorpresas y bendiciones inesperadas. Gracias por el silencio que me permite escuchar tu voz con mayor claridad, por los momentos de prueba que moldean mi fe y revelan tu cercanía. Alabado sea Jesucristo, nuestro Señor y Salvador. Gracias por la Santa Cruz, por tu sacrificio expiatorio, por el don inefable de tu vida, muerte y resurrección. Gracias por la sangre preciosa derramada por la redención de la humanidad, por la misericordia infinita que se derrama sobre mí, por el perdón inmerecido que transforma mi vida. Gracias por el poder de la resurrección, por la victoria sobre la muerte que reside en mi corazón, fortalecida por la fe y la comunión con mis hermanos en Cristo. Gracias por el Espíritu Santo, consolador, guía y ayudador, que obra en la Iglesia y en mi vida. Gracias por los susurros de tu voz en la oscuridad,
por los impulsos del Espíritu que me guían, por la convicción que corrige mis errores y la paz que calma mi inquietud. Gracias por la guía divina que me conduce por el camino de la fe y las buenas obras. Te pido, Espíritu Santo, que purifiques mi alma y renueves mi espíritu mientras duermo. Invoco la protección de los arcángeles Miguel, Gabriel y Rafael para que velen por mi descanso y me guarden de todo mal durante la noche. Que su presencia me envuelva en paz y serenidad. Que la presencia de Jesucristo, nuestro Señor, ilumine mis sueños y me fortalezca en mi fe. Te pido, Padre Celestial, que me concedas un sueño reparador, un descanso profundo que renueve mis fuerzas para el nuevo día. Que al despertar mi corazón esté lleno de tu paz, de tu amor y de tu gracia. Que la confianza en tu providencia divina me acompañe siempre. Que me des la sabiduría para discernir tu voluntad y la fuerza para cumplirla. Que me permitas vivir en comunión con mis hermanos en la fe, unidos por el amor de Cristo. Que me des un propósito claro en la vida, un sentido de pertenencia a algo más grande que yo mismo. Te doy gracias, Señor, por tu infinita misericordia, por tu paciencia inagotable, por tu amor que jamás se rinde. Gracias por las segundas oportunidades, por las innumerables veces que me has acogido en tu abrazo amoroso. Gracias por los momentos de quietud y descanso, por las horas de paz donde puedo sentir tu presencia con mayor intensidad. Gracias por la música que eleva mi alma, por la belleza que renueva mi espíritu, por la paz que se instala en mi ser cuando me entrego a tu amor. Que así sea. Amén. Padre Celestial, Dios de infinita misericordia y amor, me postro ante ti en este momento de quietud al concluir el día. Te doy gracias, Señor, por tu inmensa bondad que se manifiesta en cada instante de mi vida, aún en aquellos milagros invisibles que escapan a mi comprensión limitada. Gracias por la protección constante de tus ángeles, esos seres celestiales que velan por mi bienestar, guiándome con su luz y defendiéndome de todo mal. Gracias, Señor, por los peligros que has alejado de mi camino, por las tormentas que has calmado antes, incluso de que yo las sintiera, por las citas divinas que han iluminado mi sendero, y por la provisión que ha llegado en el momento preciso, respondiendo a mis necesidades con tu infinita providencia. Te agradezco, Padre, por el testimonio de fe que tú estás construyendo en mi vida, por cada cicatriz que representa una victoria alcanzada, por cada lágrima derramada que ha regado la semilla de mi crecimiento espiritual. Gracias por cada batalla librada, cada lucha superada con las manos levantadas en alabanza a tu glorioso nombre. Gracias por el viaje que me ha traído hasta aquí, un viaje lleno de tus bendiciones y promesas, un viaje que aún no ha concluido, pues tú, oh Señor, sigues escribiendo mi historia con tu amorosa mano. Oh Dios eterno, fuente inagotable de clemencia, trono de gracia y guardián del pacto que hiciste con la humanidad, acudo a ti, no por mis propios méritos, ni por mi fuerza, ni por mi justicia, pues nada de eso es suficiente para merecer tu favor. Solo por tu inmerecida gracia, oh Señor, acudo a ti. Esa gracia que me rescató del polvo, que me levantó del pozo de la desesperación, que me vistió de misericordia cuando estaba desnudo en mi vergüenza y que me alcanzó incluso cuando ni siquiera te buscaba. Oh Señor, cuán profunda, vasta e inescrutable es tu gracia, cuán libremente fluye de tu corazón. Me inclino ante ti, Padre, clamando por esa gracia que no puedo ganar, por esa bondad que no merezco, por ese favor inmerecido que solo brota de tu amor infinito. Señor, que tu gracia lave mi vida como un río poderoso, arrasando con la condenación, ahogando mi culpa y sepultando mis fracasos bajo la inundación de tu compasión.
Concédeme, oh Señor, la gracia de caminar en humildad cuando el orgullo me tiente, la gracia de permanecer en calma cuando el mundo me exige prisa, la gracia de perdonar cuando me parezca imposible, la gracia de hablar con suavidad cuando la ira me asedie. Danos, Señor, la gracia de perseverar cuando el camino se vuelva pesado, la gracia de levantarme cuando haya caído una y otra vez, la gracia de seguir creyendo a pesar de las adversidades, la gracia de seguir amando incondicionalmente, la gracia de seguir adelante incluso cuando la noche parezca interminable. Que tu gracia divina repose en mis pensamientos, limpiando cada mentira, calmando cada temor, silenciando cada voz de vergüenza que me diga que no soy suficiente. Que esa gracia eche raíces profundas en mi corazón, desplazando la amargura, suavizando los lugares duros y derribando los muros que he construido para protegerme. Que tu gracia me guíe en mis decisiones, que llene mis palabras de sabiduría, que marque mi semblante con la luz de tu presencia, de modo que otros puedan encontrarte en la gracia que yo demuestro, en la paciencia que practico y en la misericordia que vivo. Señor, necesito tu gracia no solo para mis pecados, sino también para mis debilidades, para cuando me falte la fuerza, para cuando no pueda ver el camino, para cuando no comprenda tus designios, para cuando mi fe sea probada y las respuestas se retrasen. Dame gracia para esperar con paciencia, para servir con humildad, para llevar las cargas que parezcan demasiado pesadas. Concédeme, Señor, la gracia de caminar en mi llamado, no con temor ni duda, sino con la confianza de que tú me equipas para cumplirlo. Que tu gracia me preceda y me siga, que rodee mi trabajo y llene mis carencias. Que tu gracia, oh Señor, compense la diferencia cuando mis mejores esfuerzos se queden cortos, que redima mi pasado, fortalezca mi presente y abra camino a un futuro lleno de propósito, guiado por tu santa palabra y la tradición de la Iglesia. Concédeme gracia en mis relaciones, para amar profundamente a mis hermanos en la fe, para escuchar con atención, para ver lo mejor en los demás, para decir la verdad con amor, para disculparme con humildad, para liberar la ofensa y para nutrir la paz en mi hogar y la compasión en mi corazón. Que la gracia gobierne mis reacciones, guíe mis conversaciones y more ricamente en mi vida, fortaleciendo la comunidad de creyentes. Oramos por gracia en tiempos de abundancia, para no volvernos arrogantes ni olvidadizos, recordando siempre dar gracias a Dios. Oramos por gracia en tiempos de escasez, para no volvernos amargos ni quebrantados, confiando siempre en tu divina providencia. Te pido, Señor, por la gracia para dormir en paz, bajo la protección de los arcángeles Miguel, Gabriel y Rafael, que velen por mi descanso y me guarden del mal durante la noche. Que al despertar pueda hacerlo renovado en cuerpo y espíritu, listo para enfrentar el nuevo día con fe y esperanza. Que el poder del Espíritu Santo me llene de serenidad y paz interior. Que la presencia de Jesucristo me acompañe en mis sueños, dándome fortaleza y consuelo. Amén. Padre Celestial, fuente inagotable de amor y misericordia, ante ti me postro en este momento de quietud, reconociendo tu infinita grandeza y la inmensidad de tu compasión. Te agradezco por este día que termina, por las bendiciones recibidas, visibles e invisibles, y por la oportunidad de buscar tu rostro en la oración. Señor, te pido perdón por mis faltas, por las palabras que no edificaron, por los pensamientos que no te glorificaron, y por las acciones que no estuvieron a la altura de tu santa voluntad. Limpia mi corazón, purifica mi alma con el poder del Espíritu Santo y renueva mi espíritu para que pueda descansar en paz bajo tu protección. En este silencio nocturno, invoco la presencia del Arcángel Miguel, protector de la Iglesia y defensor de la fe, para que vele sobre mi sueño y me guarde de todo mal, visible e invisible.
Que su espada de fuego disipe las tinieblas y aleje toda influencia dañina. Invoco también al arcángel Gabriel, mensajero de buenas nuevas, para que me traiga mensajes de esperanza y consuelo durante mi descanso. Que su voz serena me llene de paz y me recuerde tu amor incondicional. Y al arcángel Rafael, sanador y guía, le pido que me acompañe en mi sueño, sanando mi cuerpo y mi alma, preparándome para un nuevo día lleno de tu gracia. Señor, derrama tu gracia santificante sobre mi familia, sobre mis seres queridos. Cubre a mis hijos con tu manto de protección, guíalos en el conocimiento de tu palabra, a través de la Sagrada Escritura y la tradición de la Iglesia. Fortalece los lazos de amor en mi matrimonio, que el amor perdure y se profundice con tu bendición. Acerca a los que se sienten solos a la cercanía de tu Espíritu Santo, que sientan tu consuelo y tu presencia amorosa. Que la gracia generacional se transmita pura y fuerte, como una herencia de bendición cimentada en tu fidelidad y no en la riqueza material. Te pido, Señor, gracia en mi liderazgo para que mi influencia refleje tu carácter. Dame un corazón de siervo, honesto y humilde, con una visión nacida de la oración y acciones guiadas por la compasión. Ayúdame a llevar el peso de la responsabilidad sin temor, sabiendo que tu yugo es fácil y tu carga ligera. Dame gracia en el lugar secreto, donde solo tú me ves, para orar incluso cuando me siento seco, para adorar cuando me siento débil, para anhelar tu presencia más que cualquier posición terrenal. Dame gracia para amarte con un corazón indiviso, para deleitarme en ti por encima de cualquier tesoro, para encontrar satisfacción plena en ti cuando todo lo demás se desvanece. Que tu gracia divina fluya en mi trabajo, para que pueda laborar con excelencia, diligencia y alegría. Cubre mis errores, multiplica mis esfuerzos, abre puertas que no puedo forzar y trae fruto a su debido tiempo. Que tu gracia sea el factor diferenciador, el favor invisible que alinea todas las cosas. Dame gracia en cada batalla que enfrente, para mantenerme firme, para perdonar a mis enemigos como tú nos enseñaste, para resistir la tentación, para confiar en tu tiempo, para aferrarme cuando sería más fácil soltar. Que tu gracia sea mi defensa cuando sea acusado, mi fuerza cuando sea atacado, mi sabiduría cuando esté confundido, mi canción cuando esté cansado. Dame gracia para caminar en la verdad, guiado por el magisterio de la Iglesia, para defender la justicia, para elegir el camino estrecho, para obedecer tu voz aunque me cueste. Dame gracia para ser santo, apartado, moldeado por ti en un mundo que ofrece muchos sustitutos, pero ninguna satisfacción verdadera. Que tu gracia reine sobre mis miedos, reescriba las historias que me he contado, borre cada identidad falsa y declare sobre mí, redimido, amado, elegido, libre. Que tu gracia reformule cómo veo mi pasado, cómo vivo en el presente y cómo miro hacia el futuro. Que sea la lente a través de la cual veo el mundo y a mí mismo, una lente de esperanza, restauración y nuevos comienzos. No permitas que me vuelva tan fuerte, que crea que no necesito tu gracia, ni que me familiarice tanto con ella que la trate a la ligera. Que nunca olvide el precio que se pagó para que la gracia me alcanzara. Que viva cada día asombrado por el hecho de que tu gracia me encontró donde estaba y todavía me está llevando a donde voy. Señor, te pido un sueño reparador, un descanso profundo para mi cuerpo y mi alma. Que al despertar me llene la paz que sobrepasa todo entendimiento, la alegría de tu presencia y la fuerza para enfrentar el nuevo día con fe y esperanza. Que mi descanso sea un tiempo de comunión contigo, un tiempo para renovar mis fuerzas y prepararme para servirte con todo mi ser. En el nombre de Jesucristo, nuestro Salvador, te doy gracias, Padre Celestial, y te pido que tu bendición me acompañe durante la noche. Amén. Padre Celestial,
Dios de bondad infinita, ante ti me postro en este momento de quietud al concluir el día. Te agradezco por las bendiciones recibidas, por la salud, el sustento y la compañía de mis seres queridos. Invoco la presencia del Espíritu Santo que llene mi ser con su paz y su consuelo, purificando mi alma de toda impureza y preparándola para el descanso. Señor, coloca a tus ángeles, Arcángel Miguel, Arcángel Gabriel y Arcángel Rafael, a las 4 esquinas de mi vida, custodiándome con sus espadas llameantes de verdad y justicia. Que su protección divina me envuelva durante toda la noche, librándome de toda trampa oculta, enfermedad, desesperación, confusión y engaño espiritual. Que su presencia me fortalezca contra las acechanzas del enemigo y me guarde del mal en todas sus formas. Cúbreme con la vestidura de tu fuerza y verdad, guiándome con la luz de tu sagrada palabra y la sabiduría de la tradición de la Iglesia. Haz que sea como un árbol plantado junto a corrientes de agua viva, cuyas raíces se adentran profundamente en tu amor y cuyas hojas nunca se marchitan, siempre verde ante tu presencia. Fortaléceme en mi debilidad. Levántame en mi caída y concédeme la gracia para perseverar en tu camino. Habla a mi corazón en el silencio de la noche, en la calma que precede al sueño. Que tu voz suave y apacible guíe mis pensamientos y mis sueños, y que mi espíritu permanezca atento a los movimientos de tu santa voluntad. Que la luz de tu presencia ilumine mi camino, y que mi corazón se llene de tu paz. Padre misericordioso, extiende tu protección a mis seres queridos, a mis hijos, a mis amigos, a todos aquellos que amo. Que tu cuidado paternal los envuelva en un manto de amor y seguridad, protegiéndolos de todo daño, visible e invisible. Guía sus pasos, ilumínalos con tu sabiduría y ayúdalos a crecer en tu gracia, alcanzando la plenitud de su propósito en tu amor. Derrama tu gracia sanadora sobre todos los que sufren física, emocional y espiritualmente. Toca cada herida con tu mano restauradora, como Jesús lo hizo con tantos durante su ministerio terrenal. Que el bálsamo de tu amor sane las dolencias del cuerpo y del alma, y que la llama de la esperanza renazca en aquellos corazones que se sienten desanimados. Sé tú la roca sobre la cual me apoyo, la voz que calma mis ansiedades, la fuente de mi confianza en tu divina providencia. Bendice cada aspecto de mi vida, mis decisiones, mis hábitos, mis finanzas, mis relaciones, mi ministerio. Que tu unción me guíe y me fortalezca. Enséñame a caminar con humildad, a amar la misericordia y a actuar con justicia, siguiendo el ejemplo de aquellos que te han servido fielmente. Que mi vida refleje tu gloria y mis palabras hagan eco de la verdad de tu evangelio. Al dormir, Señor, recubre mi alma con la armadura de tu espíritu, el cinturón de la verdad, la coraza de la justicia, el calzado del evangelio de la paz, el escudo de la fe, el yelmo de la salvación y la espada del espíritu. Que en tu fuerza y no en la mía, resista las trampas del enemigo y permanezca firme en la confianza de tu presencia constante. Guía mis sueños, Señor, y que al despertar me encuentre renovado en fe, esperanza y amor. Que tu palabra sea una lámpara para mis pies, iluminando cada paso que doy. Que la unidad de la comunidad de creyentes me fortalezca y que el amor fraternal sea el sello de mis relaciones. Que mi hogar sea un refugio de paz y mi corazón un templo donde more tu Espíritu Santo. Dios de Abraham, Isaac y Jacob, Dios de los vivos, te doy gracias por este día que termina y por la promesa de un nuevo amanecer. Que tu bendición descienda sobre mí y sobre todos los que amo durante esta noche y siempre. Amén. Padre Celestial, en este momento de quietud me postro ante ti, reconociendo tu infinita misericordia y poder sanador.
Invoco la presencia del Espíritu Santo que ilumine mi alma y me guíe en esta oración. Que el arcángel Miguel, con su espada de fuego, proteja mi descanso nocturno, alejando toda oscuridad y maldad. Que el arcángel Gabriel me traiga mensajes de paz y esperanza, y que el arcángel Rafael me acompañe con su sanación divina. Padre, te pido por cada alma que sufre en este instante. Entra en cada unidad de cuidados intensivos, cada sala de hospital, cada hogar donde el dolor reside. Que tu presencia divina traiga calma a los corazones angustiados, que tu aliento de vida renueve fuerzas debilitadas, y que tu palabra sea bálsamo para las heridas del cuerpo y del espíritu. Toca, Señor, cada hueso que duele, cada pulmón que lucha por respirar, cada músculo que se debilita, cada órgano que falla. Habla integridad a las células, alineación a la columna vertebral, fuerza a las extremidades, claridad a la mente y equilibrio a cada sistema interno. Que la sangre fluya con el ritmo de tu creación, que el corazón lata al compás de tu divino amor, que los sistemas inmunológicos se levanten con el poder y la precisión que tú les has dado, defendiendo el cuerpo como tú lo diseñaste. Declaro sanidad sobre las enfermedades crónicas, sobre cada dolencia que persiste año tras año, robando la alegría y agotando la fuerza. Que toda enfermedad autoinmune se incline ante el nombre de Jesús, el Salvador. Que la artritis se disuelva en tu presencia sanadora, que la diabetes se regule y se revierta por el poder de tu gracia, que la fibromialgia, el lupus, la esclerosis múltiple y las afecciones neurológicas sean expulsadas por la fuerza de tu toque divino, que tu luz sanadora inunde los lugares donde la oscuridad se ha escondido en el cuerpo. Elevamos a ti, Señor, a aquellos que luchan contra el cáncer. Dios de vida, que cada célula maligna se marchite y muera al sonido de tu nombre. Que los tumores se encojan y desaparezcan, que cada escaneo regrese limpio y cada tratamiento sea efectivo, disminuyendo cualquier efecto secundario. Fortalece a los cansados durante la quimioterapia, apoya a los débiles durante la radiación. Que la esperanza florezca incluso en los informes más difíciles. Que tu Espíritu Santo repose sobre cada oncólogo, enfermera y personal médico, guiando sus manos y estabilizando sus corazones. Oramos por aquellos que luchan contra virus e infecciones. Que las fiebres altas bajen, que la respiración se restaure por tu gracia, que la inflamación se reduzca por tu poder, que los antibióticos funcionen rápidamente y que las defensas naturales se eleven con la ayuda de tu divina protección. Para aquellos que están débiles y postrados en cama, Señor, sé tú su fuerza, como lo enseña tu palabra. Para aquellos en aislamiento, sé tú su compañía, su consuelo y su esperanza. Para aquellos con dolor, sé tú su paz, su refugio y su alivio. Para aquellos que se deslizan hacia la desesperación, sé tú quien levanta su cabeza, quien les brinda tu infinita misericordia y amor incondicional. Señor, toca a aquellos con aflicción mental y emocional, depresión, ansiedad, trastorno de estrés postraumático, PTSD, esquizofrenia, trastorno bipolar y cada tormento de la mente. Tú eres el Dios que calma las tormentas internas, te lo suplicamos. Que la identidad se restaure y el deseo de vivir florezca en sus corazones. Clamamos a ti, Padre Celestial, por la sanación de los niños, los bebés en las unidades de cuidados intensivos neonatales, UCIN, los pequeños nacidos con complicaciones, aquellos que luchan con enfermedades raras y retrasos en el desarrollo. Que tu mano, Señor, repose sobre sus pequeños cuerpos, fortalece sus pulmones, fortifica sus sistemas inmunológicos, sana los trastornos genéticos.
Que los milagros irrumpan donde la esperanza parece perdida. Sé el escudo alrededor de cada niño que sufre. Toca a los ancianos, Señor, cuyos cuerpos llevan el peso de muchos años. Renueva su fuerza como las águilas, que la demencia retroceda y la memoria se restaure. Que sus huesos se fortifiquen, que el equilibrio regrese, que la audición y la visión se completen. Que sus últimos años estén marcados por la paz y el consuelo, no por el miedo y el deterioro, que su legado esté envuelto en sanación y sus testimonios llenos de alabanza. Declaramos sanación sobre aquellos que sufren en silencio, aquellos que llevan enfermedades invisibles, fatiga crónica, migrañas, trastornos hormonales, infertilidad y condiciones no diagnosticadas o incomprendidas. Tú ves lo que otros no ven. Tú entiendes lo que nadie más puede explicar. Que tu compasión los encuentre donde están. Que sepan que no están olvidados, que la sanación brote rápidamente. Elevamos a los cuidadores, aquellos que derraman su tiempo, energía y amor por el bien de los enfermos. Fortalece sus cuerpos, anima sus corazones, renueva sus espíritus. Que no se cansen de hacer el bien. Que sus sacrificios sean recompensados con provisión divina. Envuelve a cada uno en tu gracia mientras sirven a otros con incansable devoción. Elevamos a los profesionales médicos, doctores, enfermeras, terapeutas, investigadores y técnicos. Bendice sus manos, sus mentes, su intuición. Dales discernimiento divino, sabiduría sobrenatural y un espíritu de compasión. Guía cada prescripción, cada procedimiento, cada diagnóstico. Que tu sanación fluya a través de ellos como instrumentos de tu misericordia. Padre Celestial, concede a tu comunidad de creyentes un sueño reparador, lleno de paz y serenidad. Purifica nuestras almas, renueva nuestro espíritu y fortalece nuestra fe. Protege nuestro descanso bajo el amparo de tu presencia divina y la protección de los arcángeles. Que al despertar nos encontremos renovados, listos para servirte con alegría y gratitud. Amén. Padre Celestial, Dios Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, ante ti me postro en esta noche, humildemente, para encomendar mi sueño a tu santa protección. Te doy gracias por el día que termina, por las bendiciones recibidas, grandes y pequeñas, y por la oportunidad de descansar y renovar mis fuerzas bajo tu amparo. Invoco la presencia del Espíritu Santo que llene mi corazón de paz y serenidad, alejando toda inquietud y temor. Que su dulce consuelo me envuelva como un manto de amor, preparando mi alma para un descanso reparador. Padre, te pido por aquellos que sufren a causa de la enfermedad o la lesión. Derrama tu sanación sobre quienes se recuperan de cirugías o heridas. Que sus huesos se suelden con prontitud, que sus cicatrices sanen sin complicaciones y que la movilidad y la fuerza regresen a sus cuerpos. Que ninguna infección los asedie y que su rehabilitación sea un proceso bendecido por tu mano poderosa. Extiende tu misericordia a todas las naciones, donde la enfermedad y la falta de recursos médicos causan sufrimiento. Provee medicina donde escasea, agua limpia donde falta y esperanza donde los sistemas humanos han fallado. Envía obreros de tu cosecha. Envía ayuda tangible y sobrenatural, envía milagros de sanidad que sean un testimonio de tu gloria. Que la salud florezca como una bandera de victoria sobre tierras quebrantadas, un símbolo de tu poder sanador. No solo imploro la sanación física, Padre, sino también la sanación del alma. Sana las heridas de la pérdida y el duelo, alivia el dolor de la traición y el abandono. Sana los remordimientos que pesan sobre el corazón, libera los recuerdos que aprisionan la alegría. Sana las familias divididas, los matrimonios tensos, las amistades probadas por la adversidad. Que el bálsamo de Galaad, símbolo de tu consuelo, fluya libremente sobre cada alma herida,
restaurando la paz y la armonía. Que la vida de resurrección se manifieste en cada rincón de nuestro ser, que los huesos secos vuelvan a vivir y que los testimonios de tu fidelidad resuenen en cada hogar. Que la risa y la alegría regresen a los labios que han olvidado sonreír, que la fuerza vuelva a las manos que han temblado, que tu nombre sea glorificado en cada sanación que tú, oh Señor, permitas. Oh Dios poderoso, Señor de los ejércitos, Rey de gloria, el que era, el que es y el que ha de venir, te ruego que me cubras con tu protección divina durante esta noche. Te presento ante ti en el nombre de Jesucristo, el Hijo del Dios viviente, el comandante de los ejércitos celestiales, el león de Judá que ruge en defensa de su pueblo. No confío en mis propias fuerzas, sino en la justicia de Cristo, cubierto por su sangre preciosa y ungido por tu Espíritu Santo. Sé que la batalla no es contra carne y sangre, sino contra principados, contra potestades, contra los gobernadores de las tinieblas de este mundo, contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestes. Bajo la cobertura del Altísimo me mantengo firme, no como víctima, sino como guerrero redimido y equipado por la armadura de Dios. En el nombre de Jesús, con la ayuda de los arcángeles Miguel, Gabriel y Rafael, tomo autoridad sobre toda fuerza demoníaca que intenta atacar mi vida, mi familia, mi destino, mi salud, mi paz y mi propósito. Cancelo todo contrato demoníaco, toda maldición, sea verbal o generacional, toda atadura oculta, que el fuego del Espíritu Santo consuma toda mentira del enemigo y que toda cadena sea destrozada por el poder de Dios. Reprendo todo espíritu de temor, pues la fe es mi escudo. Ato el espíritu de confusión y declaro claridad de mente. Vengo contra todo espíritu de pesadez y depresión y declaro el óleo de alegría y vestiduras de alabanza. Silencio todo pensamiento atormentador, todo recuerdo inquietante, toda voz de acusación y vergüenza por la sangre preciosa de nuestro Señor Jesucristo. Cada influencia demoníaca que se esconde en las sombras, la expongo a la luz del Espíritu Santo, guiado por la palabra de Dios. Todo escondite de oscuridad, todo punto de apoyo, toda vía de acceso, sea cerrada en el nombre de Jesús. Rompo todo lazo con pactos impuros y me consagro a ti, oh Dios. Te pido, Padre, un sueño tranquilo y reparador, libre de pesadillas y angustias. Que los arcángeles velen por mí durante la noche, protegiéndome de todo mal. Que al despertar me encuentre renovado en cuerpo y alma, listo para enfrentar el nuevo día con fe, esperanza y amor. Que la paz de Cristo reine en mi corazón y que la gracia divina me acompañe en cada paso. Gracias te doy, Padre Celestial, por tu infinita misericordia y tu amor incondicional. Amén. Padre Celestial, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo, me postro ante ti en esta hora de recogimiento, buscando tu amparo y protección divina. Invoco la presencia del Espíritu Santo, que ilumine mi alma y me envuelva en su paz consoladora. Bajo la poderosa cobertura del Arcángel Miguel, príncipe de las huestes celestiales, y la guía amorosa del Arcángel Rafael, pido que toda atadura impía que se haya aferrado a mi ser, consciente o inconscientemente, sea desatada por el poder redentor de la Santa Cruz de nuestro Salvador. Que cada altar levantado en oposición a tu glorioso nombre sea derribado por el fuego purificador del Espíritu Santo, consumiendo toda estructura demoníaca que obstaculiza mi camino hacia ti. Oh Señor, que el fuego celestial, en su inmensa misericordia, queme todo espíritu de monitoreo, sabotaje, demora y negación que intente perturbar mi descanso. Que la ceguera espiritual caiga sobre el campamento enemigo, confundiendo sus estrategias y anulando sus planes malignos. Que guerreros angelicales, bajo el mando del Arcángel Gabriel,
persigan y alcancen a todo espíritu maligno asignado para obstaculizar mi progreso espiritual. Me amparo en la autoridad que me ha sido dada en Lucas 10:19. He aquí os doy potestad de hollar serpientes y escorpiones y sobre toda fuerza del enemigo, y nada os dañará. Para hollar toda serpiente de engaño, todo escorpión de traición y todo veneno oculto de ofensa, amargura y rebelión. Renuncio a toda oscuridad y me afirmo en la luz de Cristo. Declaro liberación en mi mente para que toda mentira sea desarraigada y toda identidad falsa sea expulsada por el poder del Espíritu Santo. Declaro liberación en mis emociones, para que la sanidad divina inunde cada herida, cada rechazo, cada trauma del pasado. Declaro liberación en mi cuerpo, para que toda enfermedad suelte su agarre y todo espíritu de aflicción se aleje en el nombre de Jesús. Declaro liberación en mi hogar, para que la paz regrese donde la contienda ha reinado y la unidad florezca donde la división fue sembrada. Invoco las armas espirituales no hechas con manos humanas, la espada del Espíritu para cortar todo velo de engaño, el escudo de la fe para extinguir toda flecha encendida del enemigo, el yelmo de la salvación para guardar mis pensamientos, el cinturón de la verdad para mantenerme firme en mi fe, la coraza de la justicia para proteger mi corazón y el calzado de la paz para avanzar con valentía en mi caminar cristiano. No retrocedo, avanzo con la fuerza del Espíritu Santo. Imploro la sangre preciosa de Jesucristo sobre cada puerta, cada umbral, cada rincón de mi vida, para que hable de protección, sanidad, redención y victoria. Que su sangre sagrada sea un muro inexpugnable que impida el paso de cualquier espíritu familiar, acusación o influencia maligna. Declaro que toda acusación es cancelada por la sangre del Cordero. Me opongo a los espíritus ancestrales de adivinación, hechicería y brujería, al espíritu de manipulación, intimidación y control, al Leviatán, la serpiente tortuosa que busca dividir, a los espíritus pitón que sofocan la oración y la profecía, y a todo espíritu marino del inframundo o inmundo enviado para seducirme, distraerme o desviarme. Les ordeno que huyan en el nombre poderoso de Jesucristo. Declaro guerra contra el reino de las tinieblas y me uno al ejército celestial. Que los ángeles de Dios luchen por mí, que la voz del Señor truene contra el campamento del enemigo, rompiendo las cadenas de adicción, opresión, esclavitud generacional y engaño. Proclamo libertad a los cautivos, sanidad a los heridos, vista a los ciegos y esperanza a los desesperados, tanto en mi vida como en la vida de mis hermanos en la fe. Que el avivamiento comience en mi interior, que la santidad regrese a mi vida, que todo ídolo sea derribado y que el fuego del Espíritu Santo queme toda impureza. Santifícame, Señor, para que sea un vaso de honra, útil al Maestro en su servicio. Que mis oraciones penetren los cielos, que mi adoración sea un arma poderosa, mi obediencia, mi armadura y mi fe, el fundamento que sacude al enemigo. Declaro que ningún encantamiento o adivinación tendrá éxito contra mí. Estoy escondido en Cristo, sellado por el Espíritu Santo, apartado para la gloria del Padre Celestial. Que toda lengua que se levante contra mí en juicio sea condenada, y que todo susurro de oscuridad sea ahogado por el rugido de la victoria del cielo. Me mantengo firme en la obra consumada de Cristo y camino en el poder de su resurrección. Padre Celestial, concede que mi sueño sea un tiempo de descanso reparador, de paz profunda y de renovación espiritual. Que los ángeles de Dios me guarden y protejan durante la noche, y que al despertar me encuentre lleno de tu gracia, misericordia y fortaleza para enfrentar el nuevo día con fe y esperanza. Amén. Padre Celestial, Dios soberano del cielo y de la tierra,
Tú que posees el ganado en 1000 colinas, creador de toda riqueza y dador de toda bendición, me postro ante ti esta noche con un corazón lleno de reverencia y fe. No te pido solo riqueza material, oh Señor, sino la abundancia divina que emana de tu mano generosa. Una abundancia que se derrame sobre mi espíritu, mi mente, mi cuerpo, mis relaciones, mi provisión, mi propósito y sobre todo en mi paz interior. Tú eres Jehová Jireh, el Señor que provee, y me apoyo en la firmeza de tus promesas, escritas en tu sagrada palabra, que declara tu complacencia en la prosperidad de tus siervos. Te doy gracias, Padre amado, porque tú no eres un Dios de escasez o limitación, sino un Dios de desbordamiento, de abundancia más que suficiente. Alabado sea Jesucristo, nuestro Salvador. Recuerda, Señor, cómo abriste los cielos para que lloviera maná en el desierto, cómo llenaste vasijas de aceite que nunca se agotaron, cómo trajiste peces a redes vacías y multiplicaste panes para alimentar a multitudes hambrientas. Tú, que hiciste florecer la tierra árida, eres el mismo ayer, hoy y siempre. Con fe inquebrantable en tu palabra, transmitida a través de la Sagrada Escritura y la tradición de la Iglesia, invoco ese mismo poder para que se manifieste en mi vida. Te pido, oh Señor, que derrames tu prosperidad sobre mí, no solo para suplir mis necesidades, sino para que yo mismo pueda ser una bendición para otros. Haz prosperar la obra de mis manos. Establece el trabajo de mi mente e infunde crecimiento en cada semilla que siembro, guiado siempre por la luz de tu palabra y el discernimiento del Espíritu Santo. Abre las ventanas del cielo, Padre, y deja que tus bendiciones caigan sobre mí de maneras inesperadas, en áreas que había olvidado, en momentos en que creía que nada podría crecer de nuevo. Bendice mis finanzas, Señor. Rompe el poder de la deuda que me oprime, libérame de los ciclos de carencia y escasez. Concédeme sabiduría en la administración de mis recursos que pueda dar con alegría, planificar con visión y confiar con fe inquebrantable, sabiendo que la salvación viene por tu gracia, manifestada en la fe y las obras. Levanta, Señor, asociaciones y conexiones divinas en mi camino, que la riqueza de los impíos se transfiera a las manos de los justos, que los recursos ocultos sean revelados y que la provisión inesperada encuentre su camino hacia mí. Bendice mi hogar, Señor, que la abundancia fluya dentro de sus paredes, no solo en posesiones materiales, sino en amor, paz, alegría y unidad. Que cada necesidad sea satisfecha, que cada habitación se llene con tu presencia amorosa. Que ningún miembro de mi familia carezca de nada, que ningún corazón sea agobiado por la vergüenza o el miedo. Reemplaza la ansiedad con confianza y la lucha con fortaleza. Que haya más que suficiente para que la generosidad pueda surgir y desbordarse en las vidas de otros. Bendice mi tiempo, Señor, que sea fructífero y que no trabaje en vano ni labore sin recompensa. Prospérame con eficiencia, claridad y favor divino. Que mis días estén llenos de propósito, que cada tarea conduzca a fruto y que cada plan esté alineado con tu voluntad. Danos estrategias divinas para construir, crecer y expandirme, que herede tierras que no compré y coseche cosechas que no planté. Bendice mi mente con ideas que generen riqueza y cambien vidas. Dame visión más allá de la limitación, creatividad más allá de la convención, perspicacia más allá de la educación. Descarga planos divinos en mi espíritu para que pueda innovar, inventar, crear y elevarme. Elimina el miedo al fracaso, rompe el poder del pensamiento de pobreza, reemplaza la limitación con audaz expectativa. Ayúdame a soñar de nuevo, a esperar de nuevo, a construir de nuevo. Bendice mis relaciones, Señor. Envía personas que me agudicen, me apoyen y me eleven. Elimina las asociaciones que me agotan, engañan o retrasan.
que mis conexiones sean prósperas, mis asociaciones fructíferas y mis colaboraciones ungidas. Que las personas en mi vida lleven la fragancia del favor divino, que atraiga a aquellos que caminan en sabiduría, que llevan luz, que hablan vida y verdad. Bendice las generaciones futuras que provienen de mí, que mis hijos caminen en mayor abundancia de la que yo he conocido, que no carezcan de nada espiritual, emocional, mental o materialmente, que hereden un legado de integridad, sabiduría, fe y abundancia, que nunca sean esclavos de la deuda, el miedo o la escasez, sino que caminen audazmente en la bendición que ordenaste antes de que comenzara el tiempo. Ahora, Padre Celestial, mientras me preparo para el descanso, te pido que la presencia de Jesucristo y el poder del Espíritu Santo me envuelva en un manto de paz y protección. Que el Arcángel Miguel, con su espada de fuego, me guarde de todo mal durante la noche. Que el Arcángel Gabriel me anuncie buenas nuevas en mis sueños y que el Arcángel Rafael sane mi cuerpo y mi alma. Purifica mi alma, Señor, y renueva mi espíritu mientras duermo, preparándome para un nuevo día con fe renovada y confianza en tu providencia divina. Gracias por tu amor incondicional, por tu infinita misericordia y por tu guía constante. Que mi sueño sea reparador y que al despertar me encuentre lleno de tu gracia y fortaleza. Amén. Padre Celestial, Dios de bondad infinita, ante ti me postro en esta hora de recogimiento, con el corazón lleno de humildad y gratitud. Te pido que bendigas esta tierra, Señor, cada lugar donde mis pies han pisado hoy, que la fertilidad de tu creación se manifieste en abundancia y prosperidad, que nuestras ciudades sean refugios de oportunidades, donde la esperanza florezca en cada rincón, y nuestras comunidades se levanten con dignidad y fortaleza, sostenidas por tu amor inagotable. Que tu mano sanadora toque los sistemas rotos, que la justicia fluya como un río caudaloso, permitiendo que todos florezcan bajo tu luz. Bendice, oh Señor, las manos del agricultor que labran la tierra con esfuerzo, las manos del trabajador que construye con dedicación, la visión del emprendedor que busca el progreso con fe y la generosidad del dador que comparte con amor. Que tu favor nos preceda como un escudo protector, guiando nuestros pasos y nuestros proyectos. Que los contratos justos lleguen a nuestras manos, que los ascensos sean el fruto de nuestro trabajo diligente y que la herencia y la cosecha nos sean otorgadas en el tiempo oportuno. Que la aceleración divina impulse nuestros esfuerzos, redimiendo los años que parecían perdidos y restaurando con creces lo que se ha perdido. Que tu bendición, abundante como la lluvia en la tierra seca, caiga sobre nosotros. Que nuestros corazones permanezcan firmemente anclados en ti, Padre Celestial. Que la prosperidad nunca eclipse la alabanza que te debemos, y que la abundancia no nos lleve al orgullo. Que nuestro crecimiento esté arraigado en la humildad, la obediencia y la adoración constante. Que no acaparemos lo que has dado, sino que seamos canales por donde tu bendición fluya al mundo que nos rodea. Que nuestras vidas sean un testimonio vivo de tu bondad, que nuestras mesas den la bienvenida al necesitado y que nuestras manos nunca estén demasiado llenas para extender la ayuda a quien la necesita. Que nuestras palabras sean portadoras de esperanza y prosperidad, que nuestras oraciones sean audaces y llenas de fe, que nuestros pensamientos estén disciplinados por tu Espíritu Santo y que nuestras creencias reflejen la riqueza espiritual del cielo. Enséñanos, Padre bueno, a no perseguir la riqueza vana, sino a buscar el propósito que tú has establecido para nuestras vidas. Que no acumulemos tesoros terrenales, sino que confiemos plenamente en tu divina providencia, sabiendo que al buscar primero tu reino y tu justicia, todo lo demás nos será añadido.
que nuestros espíritus se expandan para recibir más, no solo materialmente, sino emocional, espiritual e intelectualmente. Prospéranos en la esperanza que nace de la fe, en la alegría que brota de tu amor, en la sabiduría que proviene del Espíritu Santo y en la bondad que refleja tu corazón. Prospéranos en cada fruto del Espíritu, para que nuestras vidas sean lo suficientemente amplias como para contener la bendición que anhelas derramar sobre nosotros. Oh Dios Todopoderoso, Señor de los ejércitos celestiales, Rey de gloria, el que era, el que es y el que ha de venir, venimos ante ti con humildad y confianza, en el nombre de Jesucristo, el Hijo del Dios viviente. Tú eres el jefe de las huestes angelicales, el león de Judá que ruge por su pueblo, el protector de los indefensos y el libertador de los prisioneros. No confiamos en nuestra propia fuerza, sino que revestidos de la justicia de Cristo, cubiertos por su preciosa sangre y ungidos por el Espíritu Santo, te alabamos y te bendecimos. En este momento, invocamos la protección del Arcángel Miguel, la guía del Arcángel Gabriel y la sanación del Arcángel Rafael. Entramos en el terreno espiritual, no contra carne y hueso, sino contra principados, contra potestades, contra los gobernadores de las tinieblas de este mundo, contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestiales. Nos mantenemos bajo la cobertura del Altísimo y tomamos nuestro lugar en este campo espiritual, no como víctimas, sino como guerreros redimidos y equipados en el nombre de Jesús. Con la gracia de Dios y la protección de los arcángeles, tomamos autoridad sobre toda fuerza demoníaca que ha sido asignada contra nuestras vidas, nuestras familias, nuestros destinos, nuestra salud, nuestra paz y nuestro propósito. Cancelamos todo contrato demoníaco, toda maldición verbal, toda maldición generacional y toda atadura oculta. Que el fuego del Espíritu Santo consuma toda mentira del enemigo. Que toda cadena forjada en la oscuridad sea destrozada por el poder de Dios. Hablamos a todo espíritu de temor y le ordenamos que se aleje, pues el temor no tiene dominio donde reside la fe. Atamos el espíritu de confusión y declaramos claridad de mente. Venimos contra todo espíritu de pesadez y depresión, y declaramos el óleo de alegría y vestiduras de alabanza. Reprendemos todo pensamiento atormentador, todo recuerdo inquietante y toda voz de acusación y vergüenza. Que sean silenciados por la sangre de Cristo, que habla una palabra mejor. Alabado sea Jesucristo. Toda influencia demoníaca que se esconde en las sombras, la exponemos a la luz del Espíritu Santo. Todo escondite de oscuridad, todo punto de apoyo, todo punto de acceso, sea cerrado ahora en el nombre de Jesús. Cortamos lazos con pactos impuros, con ataduras de alma impías, con todo ritual o acuerdo hecho consciente o inconscientemente con las fuerzas del mal. Padre Celestial, mientras me preparo para descansar, te pido que me concedas un sueño reparador, lleno de paz y serenidad. Que la presencia de tu Espíritu Santo me envuelva en su protección durante toda la noche. Purifica mi alma, renueva mi espíritu y prepara mi corazón para un nuevo día lleno de fe y esperanza, que despierte con la fuerza y la sabiduría que provienen de ti. Gracias por tu infinita misericordia y tu amor incondicional. Amén. Padre Celestial, en el nombre de Jesucristo nuestro Salvador, me postro ante ti en esta hora de quietud, buscando tu amparo y protección. Invoco la presencia del Espíritu Santo, que llene mi ser con su paz y serenidad, preparando mi alma para el descanso nocturno. Te pido, Señor, que la cruz de Cristo, símbolo de tu sacrificio redentor, desmantele todo altar levantado en oposición a tu santo nombre. Que el fuego del Espíritu Santo, como una llama purificadora,
Consuma toda estructura demoníaca, toda obra de tinieblas que busca obstruir mi camino y el de mis hermanos en la fe. Que este fuego divino queme toda raíz de amargura, todo vestigio de odio y resentimiento, dejando en su lugar la paz de Cristo que sobrepasa todo entendimiento. Que todo espíritu de monitoreo, de sabotaje, de demora y negación sea declarado impotente ante el poder inmenso de tu nombre. Que la ceguera espiritual caiga sobre el campamento enemigo, sumiendo en la confusión toda estrategia malévola urdida contra mí. Invoco la protección de los arcángeles Miguel, Gabriel y Rafael, guerreros celestiales que persigan y alcancen a todo espíritu maligno asignado para impedir mi avance espiritual y mi descanso reparador. Me amparo en la autoridad que nos concedes, como dice la Escritura en Lucas 10:19, «He aquí os doy potestad de hollar serpientes y escorpiones, y sobre toda fuerza del enemigo, y nada os dañará». Bajo esta poderosa promesa, holló toda serpiente de engaño, todo escorpión de traición, todo veneno oculto de ofensa, amargura y rebelión que pueda acechar mi alma. Renuncio a toda oscuridad y me afirmo en la luz de tu gloriosa presencia. Declaro liberación en mi mente, Señor, que toda mentira sea desarraigada, que toda identidad falsa sea echada fuera por el poder del Espíritu Santo. Declaro liberación en mis emociones, que la sanidad divina inunde toda herida, todo rechazo, todo trauma del pasado, dejando espacio para tu amor sanador y misericordioso. Declaro liberación en mi cuerpo, que toda enfermedad suelte su agarre, que todo espíritu de aflicción se aparte ahora en el nombre de Jesús. Declaro liberación en mi hogar, en mi familia, que la paz regrese donde la contienda ha reinado, que la unidad se levante donde la división fue sembrada. Invoco las armas de guerra no hechas con manos humanas, la espada del Espíritu, que corte todo velo de engaño, el escudo de la fe, que apague toda flecha encendida del enemigo, el yelmo de la salvación, que guarde mis pensamientos, el cinturón de la verdad, que me mantenga firme en tu camino, la coraza de justicia, que proteja mi corazón, y el calzado de la paz, que me lleve adelante con valentía y esperanza. No retrocedo, Señor, avanzo con fe en tu promesa de victoria. Imploro la sangre de Jesucristo, nuestro Salvador, sobre cada puerta, cada umbral, cada rincón de mi vida. Que esa sangre preciosa hable de protección, sanidad, redención y victoria completa. Que ningún espíritu familiar, ninguna influencia ancestral cruce la línea trazada por el Calvario. Que ninguna acusación se levante contra mí, que no quede ningún terreno legal que el enemigo pueda usar para acusarme o atormentarme. Declaro que toda acusación es cancelada por la sangre del Cordero. Vengo contra espíritus ancestrales, espíritus de adivinación, hechicería y brujería, contra el espíritu de manipulación, intimidación y control. Ato y reprendo a todo espíritu de mentira y división, a toda fuerza que busca sofocar la verdad y robar mi paz. Echa fuera, Señor, todo espíritu que busca sofocar mi aliento de oración y de alabanza. Reprendo todo espíritu inmundo enviado para seducir, distraer o desviar mi corazón de ti. Les ordeno que huyan en el nombre de Jesús, el nombre sobre todo nombre. Declaro guerra contra el reino de las tinieblas y me uno al ejército celestial. Que los ángeles de Dios peleen por mí, que la voz del Señor truene contra el campamento del enemigo. Que se rompan las cadenas de adicción, de opresión, de ataduras generacionales, de engaño. Proclamo libertad a los cautivos, sanidad a los heridos, vista a los ciegos y esperanza a los desesperados en la comunidad de creyentes a la que pertenezco.
Padre Celestial, te pido un sueño reparador, un descanso profundo en tu paz. Purifica mi alma, renueva mi espíritu y prepara mi corazón para un nuevo día lleno de tu gracia y tu bendición. Que la presencia de Jesús me acompañe durante toda la noche, protegiéndome de todo mal. Amén. Padre Celestial, fuente infinita de amor y misericordia, ante ti me postro en esta hora serena, reconociendo tu grandeza y la inmensidad de tu poder creador. En este instante de quietud me abandono en tus brazos, buscando el refugio de tu santa presencia. Te doy gracias por el día que termina, por las bendiciones recibidas, grandes y pequeñas, visibles e invisibles, que han nutrido mi alma y me han guiado en tu camino. Sé, Señor, que en Cristo estoy escondido, sellado por el Espíritu Santo, apartado para la gloria de tu nombre. Confiando en la obra consumada de tu Hijo amado, me encomiendo a tu cuidado, sabiendo que ninguna lengua que se levante contra mí podrá prevalecer contra la justicia que reside en ti. Que todo susurro de oscuridad sea silenciado por el estruendo de tu victoria celestial, resonando en mi corazón la paz que sobrepasa todo entendimiento. Oh Espíritu Santo, Consolador divino, desciende sobre mí con tu dulce unción, purificando mi alma y llenándola de tu santa luz. Envuelve mi ser con tu manto de paz, alejando toda inquietud y temor. Que en este reposo nocturno mi espíritu se renueve y se fortalezca en tu presencia, preparándome para el nuevo día que se avecina. Arcángel Miguel, príncipe de las huestes celestiales, te invoco para que me protejas durante la noche con tu espada llameante de justicia, defendiéndome de todo mal, visible e invisible, de toda influencia dañina y de todo ataque del enemigo. Que tu escudo me resguarde de toda adversidad y que tu presencia me infunda valentía y confianza en el amor protector de Dios. Arcángel Gabriel, mensajero de la buena nueva, te pido que intercedas por mí ante el trono de Dios, llevando mis súplicas y mis agradecimientos. Que tu presencia serena me traiga un descanso reparador, lleno de sueños inspirados por la gracia divina. Arcángel Rafael, sanador celestial, te imploro que cures mis heridas, tanto físicas como espirituales, sanando las dolencias de mi alma y restaurando mi ser interior. Que tu toque sanador me traiga alivio y fortaleza, preparándome para enfrentar los desafíos del mañana con renovada energía y fe. Padre Celestial, derrama tu bendición sobre mi hogar, sobre mi familia y sobre todos aquellos que amo. Que la paz reine en cada rincón de mi vida, que tu armonía llene mis relaciones y que tu amor sea el fundamento de mis acciones. Que la abundancia de tu gracia se derrame sobre mí, abriendo puertas de oportunidades y cerrando aquellas que conducen al daño. Que en este sueño reparador pueda descansar en la certeza de tu amor incondicional, sabiendo que tú eres mi refugio, mi fortaleza y mi esperanza. Que al despertar pueda hacerlo con un corazón renovado, lleno de gratitud y dispuesto a servirte con todo mi ser. Que tu bendición me acompañe en cada paso, en cada decisión, en cada instante de mi vida. Que mi sueño sea un tiempo de comunión contigo, Padre, un tiempo para que tu Espíritu Santo me renueve y me fortalezca. Que al despertar pueda sentir la paz y la serenidad que solo tú puedes dar. Que mi corazón esté siempre abierto a tu voz, sensible a tu susurro, dispuesto a seguir tu voluntad en todo momento. Que la luz de Jesucristo ilumine mi camino, guiándome siempre hacia la verdad y la justicia. Que la fuerza de su resurrección me sostenga en momentos de debilidad y que su amor me envuelva en cada instante de mi vida. Amén.
Padre Celestial, Dios de Abraham, Isaac y Jacob, Dios de los vivos y de los muertos, a ti elevamos nuestros corazones en este momento de quietud antes de entregarnos al descanso. Te damos gracias por el sol que gobierna el día y la luna que ilumina la noche, símbolos de tu constante presencia y cuidado. Que tu bendición, oh Señor, descienda sobre nosotros como la suave lluvia, refrescando nuestras almas y preparando nuestros espíritus para el sueño. Confiamos en tu amor infinito, que nos llama a amarnos los unos a los otros como Cristo nos amó, sirviéndonos con humildad y alegría, reflejando tu luz en nuestras acciones. Que la protección divina, bajo el amparo del Arcángel Miguel, guarde nuestros hogares, transformándolos en santuarios de paz y armonía, donde la gratitud reine en nuestras mesas y la bondad y la verdad sazonen nuestras conversaciones, guiadas siempre por la Sagrada Escritura. Oh Señor, Príncipe de paz, en un mundo agitado por el ruido y la inquietud, te pedimos que calmes la tempestad de nuestras ansiedades, conflictos y temores. Tú, que con una palabra apaciguaste el mar embravecido, susurra ahora paz en medio del caos de nuestras vidas. Que tu paz, que sobrepasa todo entendimiento, inunde nuestros corazones como un río caudaloso, silenciando la inquietud, el cuestionamiento, la duda y la preocupación. Que esta paz sea la atmósfera que nos envuelva, una fragancia que transforme nuestro entorno y el de nuestros seres queridos, protegidos por la amorosa presencia del Arcángel Rafael. Que nuestros pensamientos sean guiados por el Espíritu Santo hacia lo que es verdadero, noble, correcto, puro, amable, admirable, excelente y digno de alabanza, tal como nos enseña la Escritura. Que tu paz, oh Señor, guarde nuestros pensamientos como una fortaleza inexpugnable, expulsando toda mentira, todo susurro de condenación y todo eco de heridas pasadas. Sana, Padre Celestial, la inquietud causada por el quebrantamiento, repara lo que ha sido desgarrado y alivia lo que ha sido magullado. Que el perdón fluya como bálsamo sobre nuestras heridas, disolviendo el resentimiento y la amargura en la calidez de tu gracia. Que la ligereza de tu amor reemplace las cargas que hemos llevado en silencio. Que tu paz sea el ritmo constante y fuerte de nuestro latido. Que la presencia del Espíritu Santo llene cada rincón de nuestros hogares, transformando las discusiones en entendimiento, el silencio en amor y la comunicación en bondad. Que la unidad eche raíces profundas donde la división intentó crecer y que cada miembro de nuestra familia se sienta seguro, valorado y escuchado. Que la risa y la alegría resuenen en espacios que antes solo conocían el silencio. Oh, Dios de todo consuelo y descanso, trae paz a nuestras relaciones. Donde ha habido malentendidos, trae claridad. Donde ha habido traición, trae sanidad. Donde ha habido distancia, trae restauración. Enséñanos a amarnos profundamente, a perdonar como hemos sido perdonados, a hablar la verdad en amor y a renunciar al orgullo. Ayúdanos a ser pacificadores, a buscar la reconciliación y a rechazar la represalia. Extiende tu paz, Señor, a nuestras comunidades, a nuestras naciones. Que la seguridad, el respeto mutuo y la compasión reinen donde antes había violencia y odio. Que la justicia y la misericordia se eleven por encima del conflicto y que la diplomacia y la comprensión prevalezcan. Que los ejércitos depongan sus armas y los enemigos se abracen como hermanos. Que la paz reine en las tierras que solo han conocido la guerra, bajo la atenta mirada del Arcángel Gabriel. Padre Celestial, mientras nos preparamos para dormir, te pedimos que nos envuelvas en tu manto de protección. Que el poder del Espíritu Santo purifique nuestras almas y nos renueve espiritualmente. Que la presencia de Jesús nos traiga serenidad y confianza en tu providencia divina.
que descansemos en paz, sabiendo que estamos seguros bajo tu cuidado, que al despertar nos encontremos renovados, llenos de fe y preparados para servirte con alegría. Amén. Padre Celestial, en el silencio de esta noche me postro ante ti humildemente, con el corazón lleno de gratitud y la mente serena. Te invoco, oh Dios, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo, para que tu paz, profunda y consoladora, descienda sobre mí y sobre todos aquellos que sufren. Envuelve, Señor, con tu manto de amor a los que gimen en el dolor, a los enfermos que yacen en las camas de hospital, a los que lloran la pérdida de seres queridos junto a las tumbas. Que tu paz, como un bálsamo suave, alivie sus heridas y les susurre palabras de esperanza. No están solos, mi hijo, mi hija. Yo estoy con ustedes. Que tu Espíritu Santo los envuelva con su fuerza, infundiendo valor en sus corazones temblorosos y esperanza en sus almas cansadas. Extiende tu paz, oh Padre, a los prisioneros confinados tras muros de piedra, a los refugiados que buscan asilo en tierras extrañas, a las madres que no tienen que alimentar a sus hijos, a los padres que han perdido su rumbo en la vida. Que tu paz sea su guía, un faro en la oscuridad, una voz suave y apacible que les diga: este es el camino, síganlo con fe. Que tu paz, Señor, ilumine a quienes enfrentan decisiones difíciles en momentos de transición e incertidumbre. Que la luz de tu verdad disipe las sombras de la duda y que tu Espíritu Santo les guíe con sabiduría, alejándolos de la presión y del temor. Que tu paz sea la brújula que les indique el camino correcto, aun cuando todo parezca confuso y sin sentido. Que tu paz penetre profundamente en el alma, alcanzando aquellas capas de dolor demasiado complejas para las palabras, demasiado profundas para la expresión. Que tu sanación silenciosa actúe en lo más recóndito de nuestro ser, permaneciendo aún cuando todo lo demás se desvanece. Que el arcángel Rafael, sanador de Dios, extienda su mano protectora y su sanación sobre nosotros. Señor, enséñame a caminar en paz diariamente, no solo a poseerla, sino a convertirme en un portador de tu paz. Que mis ojos miren con paz, que mis palabras fluyan con paz, que mi postura refleje la serenidad que proviene de ti. Que aquellos que me encuentren perciban algo inexplicable, algo santo, una quietud que no emana de mí, sino de tu presencia divina. Hazme, oh Dios, un instrumento de tu paz. Enséñame a ser lento para la ira, rápido para escuchar, generoso con el perdón. Ayúdame a mantener la calma ante la provocación, a ser firme en momentos de presión, amable en instantes de desacuerdo. Que mis respuestas reflejen madurez, mis actitudes a Jesús y mis acciones, tu amor incondicional. Que la protección del arcángel Miguel, el guerrero de Dios, me acompañe durante toda la noche, alejando toda oscuridad y peligro. Que el arcángel Gabriel, mensajero de Dios, me traiga mensajes de esperanza y consuelo. Que tu paz, oh Señor, permanezca conmigo no solo en la quietud, sino también en el ruido, no solo en las oraciones respondidas, sino también en la espera confiada. No solo en la victoria, sino incluso en el valle, recordándome que, como dice la Sagrada Escritura, en Dios he puesto mi confianza, no temeré. ¿Qué puede hacerme el hombre? Oh Dios misericordioso y todopoderoso, dador de vida y sustentador de todo, te doy gracias por el don del aliento, por este día que termina y por la promesa de un nuevo amanecer. Gracias por el descanso que me ofreces, por la paz que me envuelve y por la protección que me concedes. Que mi sueño sea reparador y que al despertar pueda encontrarme renovado en tu gracia y tu amor. Que la presencia de Jesucristo me acompañe en el sueño y que el poder del Espíritu Santo me purifique y me fortalezca. Que la comunidad de creyentes, mis hermanos en la fe, sean sostenidos en tu amor y tu protección. Amén.
Padre Celestial, Dios de infinita misericordia y amor, en este momento de quietud, me postro ante ti, humildemente, para agradecerte por las bendiciones derramadas sobre mi vida a lo largo de este día. Te doy gracias por la alegría que brota de mi corazón, esa alegría que trasciende las circunstancias y fluye de la profunda confianza en tu divina providencia. Gracias por el sustento diario, por el techo que me cobija, por el agua que sacia mi sed, por las comodidades que reflejan tu cuidado constante. Te agradezco, Señor, por la salud de mi cuerpo, por la fuerza que me permite moverme y actuar, por la sanación recibida en momentos de enfermedad. Gracias por la energía renovada que me llena cada mañana, como el sol que nace y renueva la creación. Aún en la debilidad, reconozco tu presencia cercana, tu abrazo consolador que me sostiene en mis momentos de flaqueza. Gracias, Padre, por el don de la mente, por los pensamientos lúcidos, las ideas creativas, la comprensión profunda y el discernimiento que nace en la oración. Te agradezco por los libros que expanden mi conocimiento, por los maestros que me guían en el camino de la fe y por la sabiduría que se adquiere a través de la experiencia. Gracias por cada oración escuchada, por cada respuesta recibida, por las esperas que me han enseñado paciencia y confianza. Gracias por las puertas cerradas que me protegieron del peligro y las puertas abiertas que me sorprendieron con tu bondad. Agradezco el silencio que me permite escuchar tu voz, el desierto que ha fortalecido mi fe y los valles que han revelado tu cercanía inquebrantable. Gracias por la cruz, por el sacrificio de Jesucristo, nuestro Redentor, Salvador y Rey. Te doy gracias por la sangre derramada, por la redención de la humanidad, por la misericordia infinita que fluye de tu corazón, por el perdón inmerecido que recibimos por gracia. Celebro el poder de la resurrección, la tumba vacía, la victoria sobre la muerte que vive en mí. Oh Espíritu Santo, Consolador, Consejero y Ayudante, te agradezco por tus susurros en la oscuridad, por los impulsos en mi espíritu, por la convicción que me corrige y la paz que calma mi inquietud. Gracias por los dones del Espíritu y el fruto que crece en mí mientras permanezco en tu presencia. Gracias por tu palabra viva y eficaz que me guía y transforma, transmitida a través de la Sagrada Escritura. Gracias por las Escrituras que me anclan, por las promesas que me sostienen, por la verdad que me libera. Te agradezco, Padre, por la comunidad de creyentes, por los hermanos y hermanas en la fe que comparten mi camino. Gracias por la adoración que eleva mi alma, por el apoyo mutuo que fortalece mi espíritu. Te doy gracias por los líderes que guían con amor y sabiduría, unidos por la fuerza del Espíritu Santo, más allá de idiomas y culturas. Te agradezco, Señor, por el propósito que has puesto en mi vida, por la certeza de que no soy un accidente, sino una criatura amada con un llamado especial. Gracias por los sueños que has sembrado en mi corazón, por las visiones que me has revelado, por las tareas que expanden mi fe y me acercan más a ti. Te pido, oh Padre, que en este momento de descanso me concedas la paz interior y la serenidad espiritual. Invoco la protección de los arcángeles Miguel, Gabriel y Rafael, para que me guarden durante mi sueño, alejando toda oscuridad y peligro. Purifica mi alma, Señor, y renueva mi espíritu para que despierte con la fuerza y la fe necesarias para enfrentar el nuevo día. Confiando plenamente en tu divina providencia, me entrego a tu cuidado, sabiendo que tu amor me envuelve y me protege. Te pido un descanso reparador, un sueño tranquilo, libre de preocupaciones, para que pueda despertar renovado y lleno de tu gracia. Gracias por las segundas oportunidades, por tu amor incondicional, por la misericordia que me alcanza siempre. Gracias por los momentos de quietud y reflexión, donde puedo escuchar tu voz con mayor claridad.
Que la paz de Cristo reine en mi corazón y que la presencia de los ángeles me acompañe en este sueño. Que la música celestial llene mi alma y que la belleza de tu creación me envuelva en un manto de serenidad. Gracias por los milagros visibles e invisibles, por la protección constante, por la provisión oportuna. Gracias por el testimonio que construyes en mi vida, por cada cicatriz que narra una historia de supervivencia, por cada lágrima que ha regado la semilla de mi crecimiento espiritual. Gracias por el viaje que hemos compartido hasta hoy y por la promesa de un futuro escrito por tu mano amorosa. Amén. Oh Padre Celestial, Señor de toda la creación, cuyo nombre es bendito por los siglos de los siglos, en los cielos y en la tierra. Tú que con tu palabra formaste el universo y diste aliento de vida al polvo, a ti elevamos nuestra humilde oración al concluir este día. Reconocemos tu infinita bondad, fuente inagotable de todo don perfecto, y te suplicamos que derrames tu favor sobre nosotros como un río caudaloso que nunca se agota. Que tu bendición, oh Señor, descienda sobre cada alma que te busca con anhelo, sobre cada corazón que anhela tu toque consolador, sobre cada vida que se entrega con confianza a tu amorosa providencia. Ilumina, Señor, cada sombra que nos perturba con la luz radiante de tu rostro, la luz que disipa las tinieblas y revela tu gloriosa presencia. Que la sabiduría, la claridad y la verdad inunden nuestras mentes, guiadas por el poder del Espíritu Santo, quien nos inspira y fortalece en nuestra fe. Que la paz de Cristo, que sobrepasa todo entendimiento, calme las tormentas de nuestras almas, acalle nuestros temores y sane cada herida que nos aflige. Que tu bendición, oh Padre, repose sobre nuestro descanso nocturno, protegiéndonos bajo tu amparo. Bendice, Señor, nuestro levantarnos y nuestro acostarse, el trabajo de nuestras manos y las palabras de nuestras bocas, los caminos que recorremos, las puertas que abrimos y las decisiones que tomamos. Que tu guía sea nuestra columna de luz en la oscuridad, tu presencia constante, fiel y amorosa, guiándonos por sendas de rectitud. Derrama tu bendición sobre nuestras familias, Señor, uniéndolas en el amor y la armonía, cubriéndolas con tu escudo protector y llenándolas de una alegría que rebosa. Que el amor en nuestros hogares sea un reflejo del amor que tú nos has dado, firme, paciente, amable y perdurable como el amor de la Sagrada Familia, ejemplo de unidad y santidad. Que cada miembro de nuestra familia crezca en gracia y verdad, guiado por tu luz. Bendice, oh Dios, nuestras relaciones, que la paz reine donde ha habido conflicto, que la reconciliación florezca donde ha habido división, que la confianza se restaure donde se ha quebrantado, que nuestras amistades sean lazos de lealtad y gracia, que nuestras palabras sean fuentes de vida y nuestras acciones reflejen tu amor incondicional. Bendice nuestros cuerpos, Señor, con salud, fuerza y vitalidad. Que tu poder sanador fluya a través de cada célula, cada respiración, cada latido de nuestro corazón, restaurando lo que está dañado, fortaleciendo lo que está débil y dándonos descanso y renovación. Que la vida brote en los lugares secos de nuestras vidas. Bendice, oh Padre, nuestras vocaciones, nuestros estudios, nuestras actividades. Que todo lo que emprendamos sea una fuente no solo de provisión material, sino también de propósito espiritual, reflejando tu excelencia y creatividad. Que la diligencia, la integridad y la alegría marquen cada uno de nuestros actos, y que nuestro trabajo sea para tu gloria. Abre ante nosotros nuevas puertas de oportunidad, y bendice los esfuerzos de nuestras manos con el éxito que proviene de tu gracia. Que te sirvamos con humildad, que lideremos con gracia y que trabajemos como si fuera para ti en todas las cosas.
Bendice nuestros espíritus, oh Dios, y despiértanos a tu presencia cada mañana. Que el fuego del Espíritu Santo arda en nuestros corazones, una llama inextinguible de amor y fe. Que tengamos hambre de tu palabra, sed de tu justicia, y que vivamos en continua comunión contigo, alimentándonos de la Sagrada Escritura y la tradición cristiana. Concédenos el discernimiento para distinguir el bien del mal, para escuchar tu voz sobre todas las demás y para caminar por los caminos de la justicia. Que tu bendición, oh Señor, se derrame sobre nuestras comunidades, que la justicia y la rectitud fluyan como ríos caudalosos, que la bondad sea nuestro lenguaje, la misericordia nuestra ley y la compasión nuestra postura. Bendice a los necesitados con consuelo y provisión, a los quebrantados de corazón con sanidad, a los cansados con fuerza. Que tu presencia santifique nuestras ciudades y more en nuestras calles. Que el arcángel Miguel, con su espada de fuego, nos proteja de todo mal durante la noche. Que el arcángel Gabriel nos anuncie la paz y la serenidad de tu presencia. Que el arcángel Rafael nos guíe y nos sane durante el sueño. Concédenos, oh Señor, la valentía para permanecer firmes en la verdad, guiados por la Sagrada Escritura y la tradición cristiana, incluso cuando el mundo se tambalea. Concédenos la humildad para reconocer nuestras faltas y apartarnos de ellas, buscando tu perdón y tu gracia. Concédenos la resistencia para perseverar en las pruebas, confiando en tu poder y en la protección divina. Que nuestras manos nunca se queden flácidas en el servicio a ti. Que tu bendición sea un escudo delante de nosotros, una bandera sobre nosotros y una canción dentro de nuestros corazones. Bendice los momentos invisibles, las oraciones silenciosas, las lágrimas ocultas, la obediencia fiel. Bendice las noches de espera y los días de peregrinar. Bendícenos en momentos de abundancia y en tiempos de necesidad. Que nuestras almas encuentren su satisfacción en ti, fuente inagotable de toda gracia. Enséñanos a regocijarnos siempre, a orar sin cesar y a dar gracias en toda situación. Que al despertar nos encontremos renovados en tu amor y listos para servirte con alegría. Que la paz de Cristo reine en nuestros corazones y nos acompañe en el sueño, protegiéndonos bajo su manto de amor. Amén. Padre Celestial, Dios de infinita misericordia y compasión, ante ti me postro en esta hora de quietud, elevando mi alma en humilde oración. Te agradezco por este día que concluye, por las bendiciones recibidas, visibles e invisibles, grandes y pequeñas. Invoco la presencia del Espíritu Santo que descienda como bálsamo sobre mi ser, purificando mi corazón y llenándolo de paz. Oh Señor, aviva en mí los sueños que tú has sembrado, esos anhelos profundos que a veces permanecen latentes. Sopla sobre ellos con el aliento de tu Espíritu. Despierta en mí los dones que me has confiado, para que pueda servirte con todo mi ser, con alegría y entrega. Abre mis ojos para contemplar tu obra maravillosa en el mundo que me rodea, para que pueda reconocer tu mano en cada acontecimiento, grande o pequeño. Abre mis manos para recibir las bendiciones que generosamente me ofreces, con humildad y gratitud. Abre mi corazón para amar como tú amas, con un amor incondicional, misericordioso y pleno de perdón. En este mundo agitado, lleno de ruido y confusión, donde la ansiedad y el temor acechan a cada paso, me refugio en tu paz, oh Príncipe de paz. Tú que calmas la tempestad con una sola palabra, que traes quietud a los mares embravecidos, infunde en mí esa calma sobrenatural que sobrepasa todo entendimiento. Que tu paz, no como simple ausencia de conflicto, sino como la plenitud de tu presencia, descienda sobre mí, me envuelva, me penetre y me proteja.
Que esta paz, oh Señor, sea un río inagotable que inunde mi corazón, silenciando la inquietud, el cuestionamiento, la duda y la preocupación. Que sea una fragancia que impregne mi ser y transforme mi entorno, llevando tu amor y tu luz a todos los que me rodean. Que me ayude a pensar en cosas verdaderas, nobles, justas, puras, amables, dignas de admiración, excelentes y alabadas, como nos enseña tu santa palabra. Que tu paz, como una fortaleza inexpugnable, guarde mis pensamientos, expulsando toda mentira, todo susurro de condenación, todo eco de heridas pasadas. Que el arcángel Miguel, con su espada de fuego, proteja mi mente de las acechanzas del enemigo. Que el arcángel Gabriel me anuncie la buena nueva de tu amor inagotable, y que el arcángel Rafael me guíe y sane en mi camino hacia ti. Trae paz a mi corazón, oh Señor. Sana la inquietud causada por el quebrantamiento, repara lo que ha sido desgarrado, alivia lo que ha sido magullado. Que el perdón, como un bálsamo sanador, fluya sobre mis heridas, disolviendo el resentimiento y la amargura en el calor de tu gracia. Que las cargas que he llevado en silencio se desvanezcan, reemplazadas por la ligereza de tu amor. Que tu paz sea el ritmo constante y firme de mi corazón. Que tu paz, Padre Celestial, inunde mi hogar, llenando cada rincón con tu presencia. Que las discusiones den paso al entendimiento, que el silencio se llene de amor, que la comunicación esté sazonada con bondad y que la unidad eche raíces profundas donde la división intentó crecer. Que cada miembro de mi familia se sienta seguro, amado y valorado. Que tu paz, oh Dios, restaure mis relaciones. Donde ha habido malentendidos, trae claridad. Donde ha habido traición, trae sanidad. Donde ha habido distancia, trae restauración. Enséñame a amar profundamente, a perdonar como tú me has perdonado, a hablar la verdad en amor y a renunciar al orgullo. Ayúdame a ser pacificador, a buscar la reconciliación y a evitar la represalia. Extiendo esta oración por mi comunidad, por mi nación, por todas las naciones del mundo. Que tu paz, Señor, calme la ira política, la división y el temor. Que los líderes sean guiados por la justicia y la rectitud. Que las leyes se formen con sabiduría y se ejecuten con compasión. Que la diplomacia prevalezca sobre el conflicto. Que la paz reine en tierras que han conocido solo la guerra. Que los enemigos se conviertan en hermanos. Que tu paz, oh Señor, alcance a los que sufren, a los enfermos, a los que lloran, a los prisioneros, a los refugiados, a todos aquellos que necesitan tu consuelo. Envuelve a cada uno con tu manto de amor. Susúrrales que no están olvidados. Infunde esperanza en sus almas cansadas y valor en sus corazones temblorosos. Ahora, Padre Celestial, mientras me preparo para descansar, te pido que me concedas un sueño reparador, lleno de paz y protección divina. Que los ángeles de luz velen por mi descanso, protegiéndome de todo mal. Que al despertar me encuentre renovado en cuerpo, alma y espíritu, listo para servirte con mayor fervor. Gracias te doy, oh Señor, por tu inmensa bondad y amor. Amén. Padre Celestial, en este momento de quietud, me postro ante ti con humildad y reverencia, buscando tu paz que sobrepasa todo entendimiento. Te pido, Señor, que derrames tu serenidad sobre aquellos que enfrentan decisiones difíciles en medio de la incertidumbre y la transición. Que tu luz ilumine sus caminos, disipando las sombras del temor y la duda. Que tu voz suave y apacible, guiada por el Espíritu Santo, les susurre: este es el camino, andad por él. Oh Dios de bondad infinita, que tu paz sea la brújula que guíe sus pasos cuando todo parezca perdido. Que sane las heridas del trauma, borrando los recuerdos dolorosos y permitiendo que el descanso reparador llegue a sus sueños.
Que tu paz penetre en el silencio de aquellos que no pueden hablar, en la desesperación de quienes han perdido la esperanza, tocando las profundidades de su alma, donde las palabras fallan y el dolor es inefable. Que tu consuelo sea un bálsamo que ministre en silencio, permaneciendo incluso cuando todo lo demás se desvanece. Señor, te pido que me enseñes a vivir en paz, no a guardarla como un tesoro egoísta, sino a convertirme en un canal de tu paz para el mundo. Que mis ojos miren con compasión, que mis palabras fluyan con dulzura y que mi postura refleje la serenidad que emana de ti. Que aquellos que me encuentren perciban tu presencia inexplicable, esa quietud sagrada que no proviene de mí, sino de tu gracia divina. Hazme, Señor, un instrumento de tu paz, como lo fue el siervo humilde que alabaste. Dame la paciencia para soportar la ira, la prontitud para escuchar, la generosidad para perdonar y la perseverancia en la fe. Ayúdame a mantener la calma ante la provocación, la firmeza en momentos de presión, la amabilidad en los desacuerdos, buscando siempre la virtud. Que mis acciones reflejen tu reino, guiado por el Espíritu Santo. Que mi vida sea un testimonio visible y palpable de tu paz, no solo en la quietud, sino también en el fragor de la vida diaria, no solo en las oraciones respondidas, sino en la espera paciente, no solo en la victoria, sino también en el valle de la adversidad. Que tu paz me acompañe en el fuego y en la inundación, que me sostenga cuando los vientos de la vida se levanten con fuerza, que sea mi ancla inquebrantable cuando todo a mi alrededor se sacuda. Que me recuerde constantemente que estás cerca, que estás a mi favor, que eres soberano y bueno. Oh Señor, Dios soberano del cielo y de la tierra, creador de toda riqueza y dador de toda bendición, me presento ante ti con un corazón lleno de fe y gratitud. No solo te pido riquezas materiales, sino la abundancia divina que fluye de tu mano generosa. Abundancia en mi espíritu, en mi mente, en mi cuerpo, en mis relaciones, en mi provisión, en mi propósito y sobre todo, en tu paz, porque tú eres Jehová Jireh, el Señor que provee, y confío en las promesas de tu palabra. Sé que te complaces en la prosperidad de tus siervos. Te agradezco, Padre, que no eres un Dios de escasez, sino de abundancia más que suficiente. Tu poder es infinito, como lo demostraron los milagros de antaño. El maná en el desierto, el aceite que nunca se agotó, los peces en las redes vacías, los panes que alimentaron a las multitudes. Tu poder es el mismo ayer, hoy y siempre, y clamo a Él para que se manifieste en mi vida. Derrama tu prosperidad sobre mí, Señor, no solo para mis necesidades, sino para que yo pueda ser una bendición para los demás. Prospera la obra de mis manos, guía mis pensamientos y que cada semilla que siembro florezca. Abre las ventanas del cielo y deja que tu bendición caiga sobre mí de maneras inesperadas, en áreas que había olvidado, en momentos en que creía que nada podía crecer. Bendice mis finanzas, Señor, rompe el yugo de la deuda, libérame de la escasez y la carencia, dame sabiduría en mi administración, que las puertas de la oportunidad se abran ante mí. Concédeme conexiones divinas, que la riqueza se canalice hacia las manos de los justos, que los recursos ocultos sean revelados. Bendice mi hogar, Señor, que la abundancia fluya dentro de sus muros, no solo en posesiones materiales, sino en amor, paz, alegría y unidad. Que el arcángel Miguel me proteja de todo mal durante la noche, que el arcángel Gabriel me traiga mensajes de esperanza y que el arcángel Rafael me guíe hacia la salud y la sanación. Que la presencia de Jesús me envuelva en su amor y paz mientras duermo, purificando mi alma y renovando mi espíritu. Que despierte con un corazón lleno de fe, preparado para enfrentar el nuevo día con valentía y esperanza. Amén.
Padre Celestial, en este momento de quietud, me postro ante ti con el corazón lleno de humildad y gratitud para encomendar mi sueño a tu santa protección. Invoco la presencia del Espíritu Santo, que descienda como un bálsamo de paz sobre mi alma, purificándola de toda inquietud y preocupación. Que la luz de Jesucristo ilumine mis pensamientos y aleje toda sombra de temor o ansiedad. Señor, te pido que cada necesidad de mi ser sea satisfecha por tu infinita misericordia, que tu presencia divina llene cada rincón de mi vida, desde las más profundas profundidades de mi ser hasta las expresiones más superficiales de mi día a día. Que ningún niño, en ninguna parte del mundo, carezca de lo necesario y que ningún padre sufra la opresión de la vergüenza o el temor. Sustituye, oh Señor, la ansiedad por una confianza inquebrantable en tu providencia y transforma toda lucha en fortaleza y perseverancia. Concédeme, Padre amoroso, la abundancia necesaria para que la generosidad pueda fluir libremente de mi corazón hacia los demás, como un río que se desborda bendiciendo a quienes lo rodean. Bendice mi tiempo, Señor, para que sea fructífero y productivo, que mi trabajo no sea en vano y que cada esfuerzo reciba tu justa recompensa. Prospérame con eficiencia, claridad mental y el favor divino, para que mis días estén colmados de propósito y significado. Que cada tarea que emprenda conduzca a un fruto abundante y que cada plan esté perfectamente alineado con tu santa voluntad. Inspira en mi mente, oh Dios, estrategias divinas para construir, crecer y expandir mi vida y mi influencia en el mundo. Concédeme la gracia de heredar tierras que no he comprado y cosechar cosechas que no he sembrado. Bendice mi mente con ideas innovadoras que generen riqueza y transformen vidas. Concédeme una visión que trascienda las limitaciones humanas, una creatividad que supere las convenciones y una perspicacia que vaya más allá de la educación formal. Descarga en mi espíritu, Señor, planos divinos para que pueda innovar, inventar, crear y elevarme a nuevas alturas. Elimina de mi corazón, Padre Celestial, el miedo paralizante al fracaso. Rompe el poder del pensamiento de pobreza y reemplaza la limitación con una audaz expectativa de tu bendición. Ayúdame a soñar de nuevo, a esperar con esperanza y a construir con fe en tu promesa. Bendice mis relaciones, Señor, enviando a mi vida personas que me agudicen, me apoyen y me eleven espiritualmente. Aleja de mi lado las asociaciones que me drenan, me engañan o me retrasan en mi camino hacia ti. Que mis conexiones sean prósperas, mis asociaciones fructíferas y mis colaboraciones ungidas por tu Espíritu Santo. Que las personas en mi vida reflejen la fragancia del favor divino y que atraiga a aquellos que caminan en sabiduría, llevando luz, vida y verdad. Bendice, oh Señor, las generaciones futuras que vendrán de mí. Que mis hijos caminen en una mayor abundancia de la que yo he conocido, sin carecer de nada espiritual, emocional, mental o material. Que hereden un legado de integridad, sabiduría, fe y abundancia. Que nunca sean esclavos de la deuda, el temor o la escasez, sino que caminen audazmente en la bendición que tú ordenaste antes de la creación del mundo. Bendice mi tierra, Señor, donde quiera que mis pies pisen, que esa tierra sea fructífera y que mis ciudades se llenen de oportunidades. Que mis comunidades se levanten en dignidad y esperanza, y que los sistemas rotos sean sanados por tu mano poderosa. Que la justicia fluya como un río para que todos puedan florecer. Bendice las manos del trabajador, la visión del emprendedor y la fe del dador. Que tu favor me preceda como un escudo protector y que la aceleración divina repose sobre todos mis esfuerzos. Que los años que parecieron perdidos sean redimidos con creces y que la restauración venga con intereses. Que la bendición compuesta caiga como lluvia en lugares secos, nutriendo mi alma
y la de mis hermanos en la fe. Que mi corazón permanezca anclado en ti, Señor, y que la prosperidad nunca reemplace la alabanza, ni la abundancia me lleve al orgullo. Que mi aumento tenga sus raíces en la humildad, la obediencia, la adoración y la guía de la palabra de Dios. Que nunca acapare lo que me has dado, sino que sea un canal a través del cual tu bendición fluya al mundo que me rodea. Que mi vida testifique tu bondad y tu amor incondicional. Alabado sea Jesucristo. Que mi mesa dé la bienvenida al forastero, que mis manos nunca estén demasiado llenas para dar, y que mis palabras estén alineadas con la prosperidad y la verdad. Que mis oraciones sean audaces, llenas de fe y disciplina, que mis pensamientos sean guiados por tu espíritu y que mis creencias reflejen la economía del cielo. Enséñame a no perseguir la riqueza, sino el propósito, a no almacenar tesoros en la tierra, sino a confiar en que, al buscar primero tu reino y tu justicia, todas las cosas necesarias me serán añadidas. Que mi espíritu se expanda para recibir más de ti, no solo materialmente, sino emocional, espiritual y mentalmente. Prospérame en esperanza, en alegría, en sabiduría, en bondad y en cada fruto del Espíritu Santo. Haz que mi vida sea lo suficientemente amplia como para contener la bendición que anhelas derramar sobre mí. Arcángel Miguel, Arcángel Gabriel, Arcángel Rafael, intercedan por mí ante el trono de Dios, protegiéndome durante mi sueño y guiando mis pasos. Que desciendan sobre mí los ángeles de la guarda, custodiando mi descanso y alejando toda influencia maligna. Amén. Padre Celestial, Dios Todopoderoso, fuente inagotable de amor y misericordia, ante tu santa presencia me postro, no por mis propios méritos, sino por la inmensa gracia que derramas sobre mí, un humilde siervo tuyo. Reconozco mi fragilidad y mi necesidad constante de tu amparo y protección. Tú, oh Señor, eres mi refugio, mi fortaleza, mi torre inexpugnable en medio de las tormentas de la vida. En ti encuentro descanso para mi alma atribulada, paz para mi corazón inquieto. En este momento, al concluir el día, te pido, Señor, que extiendas tu mano poderosa sobre mí y sobre mi hogar, rodeándonos con el escudo impenetrable de tu protección divina. Que el poder del Espíritu Santo envuelva cada rincón de mi ser, purificando mis pensamientos, mis emociones y mis acciones. Invoco la presencia del Arcángel Miguel, el jefe de las huestes celestiales, para que con su espada llameante disperse las fuerzas de las tinieblas que intenten acercarse a mí durante mi sueño. Que el Arcángel Gabriel, mensajero de buenas nuevas, anuncie paz y serenidad a mi alma, preparándola para un descanso reparador, y que el Arcángel Rafael, el sanador, vele por mi salud física y espiritual, protegiéndome de toda enfermedad y dolencia. Oh Señor, coloca a tus ángeles custodios en cada puerta de mi casa, en cada camino que recorro, incluso en los sueños. Que sus alas protejan mi descanso, que sus espadas desenvainadas rechacen cualquier ataque del enemigo, visible o invisible. Que ninguna arma forjada contra mí prospere, ninguna maldición se acerque a mi morada. Que toda trampa del maligno sea revelada y deshecha por la luz de tu santa presencia. Que la sombra de tus alas me cubra, a mí y a mis seres queridos, protegiéndonos de todo mal, de accidentes, de daños y de cualquier forma de destrucción. Te pido, Padre Celestial, que guardes mis pensamientos del engaño, mi corazón de la amargura, mis ojos de la oscuridad y mis oídos de las mentiras. Que tu verdad, como una armadura impenetrable, me proteja de los dardos inflamados del enemigo. Que la paz de Cristo reine en mi hogar, llenando cada espacio con su serenidad, su gozo y su santidad. Que cada pared sea un muro contra el mal, cada ventana un reflejo de tu gloria.
que ningún espíritu de confusión, conflicto, temor o desesperación pueda penetrar en mi morada. Protege, oh Señor, a mi familia, a mis amigos, a todos aquellos que amo, cerca o lejos. Cúbrelos con el manto de tu divina protección, guiándolos por el sendero de la justicia y la paz. Que cada paso que den sea bendecido por tu presencia, que cada sueño sea un descanso reparador y cada despertar un nuevo comienzo lleno de esperanza. Señor, te pido que mi descanso nocturno sea un tiempo de renovación espiritual, un tiempo para sanar mi alma y fortalecer mi fe. Que al despertar me encuentre renovado, lleno de la fuerza del Espíritu Santo, listo para enfrentar las pruebas del día siguiente. Que la sangre preciosa de Jesucristo, derramada por mi salvación, sea el bálsamo que cura toda herida, física y espiritual. Fortaléceme en mi debilidad, restáurame en mi cansancio, guárdame de la enfermedad y la dolencia. Que tu protección me envuelva por dentro y por fuera, cuidando no solo mi cuerpo, sino también mi alma y mi espíritu. Que la tranquilidad de tu presencia llene mi mente, disipando la ansiedad y la confusión. Que tu verdad sea mi casco, protegiendo mis pensamientos de las voces de la desesperación y del temor disfrazado de razón. Guarda mi espíritu, oh Dios, del cansancio del alma, del desánimo, de la ceguera espiritual, de la apatía y la tibieza. Que permanezca alerta, sobrio, arraigado en la fe y vestido de justicia. Que tu palabra sea mi espada, tus promesas mi ancla y tu espíritu mi guía. Confiando plenamente en tu providencia divina, me entrego a tu cuidado, sabiendo que en tus manos estoy seguro. Amén. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia infinita, ante ti me postro en esta hora de recogimiento, implorando tu protección y tu bendición sobre mi vida mientras me preparo para el descanso. Te agradezco por las oportunidades vividas en este día, por las bendiciones recibidas y por la fortaleza que me has otorgado para superar los desafíos. Oh Espíritu Santo, consolador y guía, envuélveme con tu manto de paz y serenidad. Purifica mi alma de toda impureza, de todo pensamiento negativo o inquietud que pueda perturbar mi descanso. Llena mi corazón con tu amor, tu gozo y tu esperanza, para que pueda dormir plácidamente bajo tu amorosa protección. Señor Jesucristo, Salvador del mundo, te ruego que me guardes bajo la sombra de tus alas durante la noche. Que tu presencia divina me acompañe en mis sueños, alejando toda sombra de maldad y temor. Que la luz de tu rostro ilumine mi espíritu, fortaleciendo mi fe y renovando mi confianza en tu inmenso poder. Arcángel Miguel, príncipe de las huestes celestiales, te invoco para que con tu espada de fuego deseches toda influencia maligna que se acerque a mí. Que tu poderosa presencia me proteja de todo daño, visible e invisible, mientras duermo. Que tu escudo me cubra de cualquier ataque espiritual y que tu fuerza me guarde en perfecta paz. Arcángel Gabriel, mensajero de Dios, te pido que me anuncies la paz celestial en mis sueños. Que tus alas me protejan del ruido y la agitación del mundo, para que pueda encontrar un descanso reparador en la quietud de la noche. Que tu presencia me traiga la serenidad del cielo, preparando mi alma para un nuevo día lleno de tu gracia. Arcángel Rafael, sanador divino, te imploro que sanes mi cuerpo, mi mente y mi espíritu, que tu toque celestial alivie cualquier dolor o malestar y que me concedas un sueño profundo y restaurador. Que tu presencia me fortalezca para enfrentar los retos del día siguiente con energía renovada y fe inquebrantable. Padre Celestial, te pido que bendigas mi hogar, mi familia y a todos mis hermanos en la fe. Que tu protección divina se extienda sobre cada uno de nosotros, guardándonos del peligro y la adversidad. Que la atmósfera espiritual de mi hogar esté llena de tu paz y tu amor,
creando un ambiente de tranquilidad y armonía para un descanso pleno. Señor, te pido protección para mi trabajo, mis estudios, mis relaciones y todas mis actividades. Que tus ángeles guarden mis pasos, dirigiendo mis acciones hacia el bien y alejándome del mal. Que toda asignación en mi contra sea disipada por tu poder infinito. Que la confusión reine en el campamento enemigo y que todos sus planes malignos se conviertan en testimonio de tu fidelidad y tu grandeza. Guarda, oh Señor, las semillas que has plantado en mi corazón, para que crezcan y den fruto en tu tiempo. Protege las puertas que has abierto en mi vida de cualquier sabotaje o retraso. Que mis citas y conexiones divinas sean bendecidas y fructíferas. Que ningún retraso provenga de mi desobediencia, ninguna distracción me aleje de tu camino y ningún desánimo me haga abandonar lo que has comenzado en mí. Protege mi tiempo de oración, Señor, de la aridez y la distracción. Cubre mi adoración con tu gloria. Mantén vivo en mí el hambre por tu palabra, transmitida a través de la Sagrada Escritura. No permitas que mi fervor se enfríe. Manténme cerca, incluso cuando me desvíe, y acércame cuando me aleje. Sosténme firme en los días de prueba, y guíame con tu luz en los momentos de oscuridad. Que la sangre preciosa de Jesucristo hable más fuerte que toda acusación. Que la cruz se levante más alta que toda amenaza, y que tus promesas se eleven más fuertes que todo temor. Que mi espíritu dé testimonio de tu verdad, y que el estandarte sobre mi vida diga, protegido por el Señor de los ejércitos. Guarda mi nombre, mi legado, mi reputación y mi testimonio ante los hombres. Manténme puro cuando nadie me esté mirando, fiel cuando nadie me esté animando, y ardiente cuando la noche sea larga. Que el sonido de tu voz rompa el ruido del mundo, que tu espíritu me guíe incluso cuando el camino no esté claro, que tu gracia me defienda cuando no pueda hablar por mí mismo, y que tu misericordia sea un muro a mi alrededor cuando esté débil. Que la luz de tu rostro haga retroceder las tinieblas que me presionan. Padre Celestial, Jehová Rafa, el Señor que sana, te agradezco por tu inmenso amor y tu poder sanador. Te pido que extiendas tu mano sanadora sobre mí y sobre todos los que sufren. Que tu presencia traiga calma, tu aliento vida y tu palabra restauración a cada uno de nosotros. Te entrego mi sueño, oh Señor, confiando en tu protección y tu cuidado. Que pueda descansar en paz, sabiendo que estoy en tus manos amorosas. Amén. Padre Celestial, en este momento de recogimiento me postro ante ti, con el corazón lleno de humildad y gratitud. Invoco la presencia del Espíritu Santo que ilumine mi mente y guíe mi oración, para que mis palabras sean dignas de tu infinita misericordia. Bajo la protección del Arcángel Miguel, príncipe de las huestes celestiales, y la guía amorosa del Arcángel Rafael, pido tu bendición sobre mi descanso nocturno. Señor, te pido por aquellos que sufren el embate de enfermedades virales e infecciones, que tu mano poderosa alivie las fiebres abrasadoras, restablezca la respiración dificultosa y disminuya la inflamación que aqueja sus cuerpos. Que la acción de los medicamentos sea eficaz y rápida, y que sus defensas naturales se fortalezcan recibiendo el poder sanador que emana de tu presencia. Para aquellos debilitados y postrados en cama, te suplico, Señor, seas su fortaleza inconmovible. Para los que se encuentran en aislamiento, sé tú su compañía constante, su consuelo inagotable. Para los que sufren dolor, derrama sobre ellos tu paz, esa paz profunda que sobrepasa todo entendimiento humano. Una paz que solo se encuentra en la intimidad de la oración y la comunión contigo. Para aquellos que se deslizan hacia la desesperación, extiende tu mano poderosa, levantando sus cabezas caídas, infundiéndoles la fe inquebrantable que vence cualquier adversidad.
Padre de misericordia, atiende el clamor de quienes padecen aflicciones mentales y emocionales, depresión, ansiedad, traumas del pasado, esquizofrenia, trastorno bipolar y todo tormento del alma. Tú, que calmas las tormentas del mar, calma también las tormentas interiores que azotan sus corazones. Habla a los desequilibrios químicos, sana el trauma que aún resuena en sus almas, silencia las voces de la oscuridad y reemplázalas con la dulce melodía de tu verdad, guiándolos siempre por el camino de la fe. Restaura su alegría, su identidad, su voluntad de vivir, llenándolos de la esperanza que solo tú puedes brindar. Clamamos por la sanidad de los niños, desde los más pequeños, en las unidades de cuidados intensivos neonatales, hasta aquellos que enfrentan condiciones raras y retrasos en su desarrollo. Que tu mano amorosa repose sobre sus tiernos cuerpos, fortaleciendo sus pulmones, robusteciendo sus sistemas inmunológicos, sanando los trastornos genéticos que los aquejan. Permite que milagros irrumpan en situaciones donde la medicina ha llegado a sus límites. Que tu presencia sea el escudo protector alrededor de cada niño que sufre. Señor, toca también a los ancianos, cuyos cuerpos llevan el peso de los años. Renueva sus fuerzas como las águilas. Permite que la memoria se restaure, que la demencia retroceda, que sus huesos se fortalezcan y su equilibrio se restablezca. Que su vista y su oído sean sanados, que sus últimos años estén marcados por la paz y el consuelo, no por el miedo y el deterioro. Que su legado esté envuelto en sanidad y sus testimonios llenos de alabanza a tu nombre. Declaramos sanidad sobre aquellos que sufren en silencio, aquellos que cargan con enfermedades invisibles, fatiga crónica, migrañas, trastornos hormonales, infertilidad y condiciones no diagnosticadas o incomprendidas. Tú que ves lo que otros no ven, que entiendes lo que nadie más puede explicar, permite que tu compasión los encuentre donde están. Hazles saber que no están olvidados y que tu sanidad brotará rápidamente. Elevamos a ti a los cuidadores, esos ángeles terrenales que derraman su tiempo, energía y amor por el bien de los enfermos. Fortalece sus cuerpos, anima sus corazones, renueva sus espíritus. No permitas que se cansen de hacer el bien, que sus sacrificios sean recompensados con tu provisión divina. Envuelve a cada uno en tu gracia, mientras sirven a otros con incansable devoción. Elevamos también a los profesionales médicos, doctores, enfermeras, terapeutas, investigadores y técnicos. Bendice sus manos, sus mentes, su intuición. Dales discernimiento divino, sabiduría sobrenatural y un espíritu de compasión. Guía cada prescripción, cada procedimiento, cada diagnóstico, permitiendo que tu sanidad fluya a través de ellos como instrumentos de tu misericordia. Declaramos restauración sobre aquellos que se recuperan de cirugías o lesiones. Que los huesos se suelden rápidamente, que las cicatrices sanen sin complicaciones, que la movilidad regrese y la fuerza aumente. Que ninguna infección se presente y que la rehabilitación sea un proceso bendecido por tu mano. Que tu sanidad alcance a las naciones desgarradas por la enfermedad y la falta de acceso a la atención médica. Que tu misericordia caiga sobre los lugares afectados por epidemias. Provee medicina donde no la hay, agua limpia donde escasea, esperanza donde los sistemas han fallado. Envía obreros, envía ayuda, envía milagros, levanta la salud para que se eleve como una bandera sobre tierras quebrantadas. Y Padre, te pedimos no solo por la sanidad del cuerpo, sino también por la sanidad del alma.
Sana las heridas de la pérdida y el duelo, sana el dolor de la traición y el abandono, sana los remordimientos que pesan sobre el corazón, sana los recuerdos que aprisionan la alegría, sana las familias divididas por la enfermedad, los matrimonios tensos bajo presión, las amistades probadas por largas pruebas. Permite que el bálsamo de Galaad fluya libremente, que la vida de resurrección se levante en cada rincón de nuestro ser. Que los huesos secos vivan, que los testimonios comiencen a formarse, que el sonido de la alabanza se escuche en cada habitación donde una vez resonaron gemidos. Que la risa regrese a los labios que olvidaron cómo sonreír, que la fuerza regrese a las manos que una vez temblaron, que tu nombre sea glorificado en cada sanidad que tenga lugar. Ahora, Señor, te pido un sueño reparador, un descanso profundo bajo tu protección. Que el arcángel Gabriel me guarde durante la noche, alejando toda oscuridad y peligro. Purifica mi alma, renueva mi espíritu y préstame la fuerza para enfrentar el nuevo día con fe y esperanza. Gracias, Padre Celestial, por tu infinita bondad y amor. Amén. Padre Celestial, Dios de infinita sabiduría, fuente inagotable de verdad y luz que ilumina todo entendimiento, ante ti me postro en humilde oración, reconociendo mi fragilidad y mi necesidad constante de tu guía. Sin tu luz, Señor, estoy perdido en la oscuridad. Sin tu sabiduría me encuentro desorientado. Sin tu discernimiento, soy vulnerable a las trampas del engaño. Tú, oh Señor, que conoces el principio y el fin, las profundidades del corazón humano, los secretos ocultos de la noche y los misterios que escapan a la comprensión mortal, derramas desde tu trono celestial un entendimiento que confunde la sabiduría del mundo y alumbra los corazones humildes, tal como nos enseña la Sagrada Escritura y la tradición de la Iglesia. Te suplico, Padre amoroso, que derrames sobre mí el Espíritu Santo, ese espíritu de sabiduría celestial, pura, apacible, llena de misericordia y de buenos frutos, inquebrantable y sincera. Que esta sabiduría divina inunde mi mente, dé forma a mis decisiones, guíe mis palabras y gobierne mi corazón. Que se eleve por encima de las emociones efímeras, de las circunstancias adversas, del orgullo que me ciega y del miedo que me paraliza, que trascienda las barreras culturales y la confusión del mundo. Enséñame, Señor, a contar mis días con sabiduría, a esperar antes de hablar, a pensar antes de actuar, a escuchar con atención antes de juzgar. Concédeme la sabiduría para saber cuándo avanzar con valentía y cuándo permanecer en silencio, cuándo hablar con firmeza y cuándo guardar prudente silencio, cuándo luchar con determinación y cuándo ceder con humildad. Que cada palabra que salga de mis labios esté sazonada con gracia y verdad, nacida del discernimiento y arraigada en el amor incondicional. Bajo la protección del Arcángel Miguel, príncipe de las huestes celestiales, y con la guía del Arcángel Gabriel, mensajero de la buena nueva, te pido, Señor, que me concedas un sueño reparador, lleno de paz y serenidad espiritual. Purifica mi alma, oh Dios, durante mi descanso nocturno, y renueva mi espíritu con tu gracia infinita. Que la presencia de Jesús, nuestro Salvador, me envuelva con su amor y su protección divina, alejando toda sombra de maldad y todo susurro de tentación. Que el arcángel Rafael, sanador celestial, vele por mi salud física y espiritual mientras duermo. Concédeme, Padre celestial, la confianza plena en tu providencia divina. Que despierte mañana con un corazón renovado, fortalecido por tu amor y preparado para enfrentar el nuevo día con fe inquebrantable y esperanza renovada. Que mi descanso nocturno sea un tiempo de comunión con la comunidad de creyentes, unidos en la fe y en el amor de Cristo. Que al despertar pueda compartir con mis hermanos en la fe, la paz y la alegría que tú me has concedido.
Te doy gracias, Señor, por tu infinita misericordia y por tu protección constante. Que la paz de Cristo reine en mi corazón y en mi hogar, y que tu bendición me acompañe a lo largo de la noche y en el nuevo día que se avecina. Amén. Padre Celestial, Dios de infinita misericordia y amor, ante ti me postro en esta hora de quietud, buscando refugio en tu santa presencia. Te agradezco por este día que termina, por las bendiciones recibidas, visibles e invisibles, grandes y pequeñas. Te pido perdón por mis faltas, por las veces que he caído en la imitación y la hipocresía, alejándome de la autenticidad que tú deseas para mi vida. Llena mi corazón, oh Señor, con el anhelo de caminar en la verdad, en la senda que tú has trazado para mí. Concédeme la sabiduría necesaria para guiar a mis hijos, para discernir sus talentos, sus necesidades, sus desafíos y su llamado particular. Dame la fuerza para corregirlos con amor, guiándolos con la verdad de tu palabra, protegiéndolos con la sabiduría que solo tú puedes brindar y nutriéndolos con la gracia de tu Espíritu Santo. Que mi hogar sea un lugar de entendimiento piadoso, un refugio donde reine la paz y el sabio consejo. Derrama, Señor, tu discernimiento sobre nuestras decisiones, sobre el futuro que nos espera, sobre las relaciones que cultivamos, sobre el propósito de nuestras vidas y sobre la manera de navegar por las tentaciones que nos acechan. Que la claridad ilumine las áreas de confusión, que la confianza suplante la duda y que la verdad silencie toda mentira. Concédeme, oh Padre, la sabiduría de la serpiente y la inocencia de la paloma como enseñó tu Hijo. Que la astucia del enemigo no me sorprenda. Ayúdame a reconocer sus planes ocultos tras la apariencia de la luz, sus tentaciones disfrazadas de oportunidades y sus compromisos que se presentan como progreso. Agudiza mis sentidos espirituales, Señor. Mantén mi espíritu despierto y atento a tu guía divina. Infunde en mí la sabiduría que Salomón pidió, no para mi propio beneficio, sino para gobernar mi vida con justicia, para caminar con fidelidad en tu camino y para dirigir mi hogar con rectitud. Transforma y renueva mi mente, que tu palabra habite ricamente en mi ser, convirtiéndose en la lente a través de la cual interpreto todas las cosas. Que tu Espíritu me enseñe desde lo profundo de mi ser, confirmando tu verdad una y otra vez. Dame sabiduría en mi hablar, para que mis palabras edifiquen y sanen, para que reflejen tu corazón y no solo mis opiniones. Que mis palabras sean pocas y mi escucha profunda, que todo lo que diga tenga peso, porque nace de la sabiduría y no del ruido. Concédeme la virtud de la espera, Señor. Enséñame a no precipitarme antes de tu tiempo. Que la paciencia perfeccione su obra en mí. Que la quietud se convierta en mi fortaleza y en mi santuario. Que tus susurros sean más fuertes que las voces que me rodean. Que no me deje llevar por cada viento, ni me vea afectado por cada tormenta. Ilumina mis ojos espirituales para comprender tu palabra, para que cada verso cobre vida y se haga activo en mi corazón. Que las parábolas tengan significado profundo, que los misterios se conviertan en luz y que las verdades ocultas surjan como tesoros desenterrados. Que no solo lea, sino que comprenda. No solo memorice, sino que aplique. No solo hable, sino que viva según tu voluntad. Invoco la protección del Arcángel Miguel, la guía del Arcángel Gabriel y la sanación del Arcángel Rafael. Que su presencia me acompañe durante mi sueño, protegiéndome de todo mal y guiándome hacia la paz interior. Que el poder del Espíritu Santo me envuelva en su amor y su consuelo, purificando mi alma y renovando mi espíritu. Padre Celestial, en este momento de descanso te entrego mi vida, mis preocupaciones, mis sueños y mis temores. Confío plenamente en tu providencia divina, sabiendo que tú cuidas de mí y me guías en cada paso.
Que esta noche sea un tiempo de paz, de serenidad y de profunda conexión contigo. Que despierte renovado, lleno de tu gracia y listo para servirte con todo mi ser. Amén. Padre Celestial, Dios de infinita misericordia y amor, acudo a ti en esta hora de quietud, con el corazón humilde y la mente serena, para encomendarme a tu protección durante el sueño. Invoco la presencia del Espíritu Santo, que descienda sobre mí como una suave brisa, purificando mi alma y llenándola de paz. Que su luz divina ilumine mis pensamientos, disipando toda sombra de duda o temor. Señor Jesucristo, Salvador del mundo, te doy gracias por tu sacrificio infinito, por tu amor incondicional y por la promesa de vida eterna. Te pido que mientras descanso, tu presencia me envuelva como un manto de amor, protegiéndome de todo mal y guiando mis sueños. Que el arcángel Miguel, con su espada de fuego, custodie mi reposo, alejando toda influencia negativa y protegiéndome de todo peligro. Oh Espíritu Santo, Consolador divino, te imploro que limpies mi mente de toda mentira, de todo pensamiento impuro, de toda palabra hiriente que haya pronunciado. Calma mis temores, silencia las voces de la vergüenza que me susurran que no soy suficiente. Llena mi ser con la certeza de tu amor incondicional, de tu infinita gracia y de tu poder transformador. Que la raíz de la amargura sea arrancada de mi corazón y que la dureza sea reemplazada por la ternura de tu amor. Derriba los muros que he construido para protegerme, muros que me separan de ti y de mis hermanos en la fe. Padre amoroso, concédeme la clemencia para perdonar, incluso cuando parezca imposible. Dame la bondad para hablar con suavidad, aun cuando la ira me asalte. Infunde en mí la indulgencia para perseverar en el camino, por más pesado que se torne. Dame la piedad para levantarme una y otra vez, después de cada caída, con la fuerza que solo tú puedes dar. Concédeme la gracia para seguir creyendo, la gracia para seguir amando, la gracia para seguir adelante, incluso cuando la noche parezca interminable. Te pido, Señor, la gracia para mi debilidad, para cuando me falte la fuerza, para cuando no vea el camino, para cuando no comprenda tus designios. Dame gracia cuando mi fe sea probada, cuando las respuestas se retrasen, cuando me llames a esperar, a servir, a llevar cargas que parezcan demasiado pesadas. Concédeme la gracia para caminar en mi llamado, no con temor ni duda, sino con la confianza de que tú me equipas, como lo prometes en tus sagradas escrituras. Que tu gracia, oh Padre, vaya delante de mí y me siga detrás, que rodee mi trabajo y llene mis carencias, que compense la diferencia cuando mis esfuerzos sean insuficientes, que redima mi pasado, fortalezca mi presente y abra camino a un futuro lleno de propósito. Concédeme gracia en mis relaciones para amar profundamente, para escuchar con atención, para ver lo mejor en los demás, para decir la verdad con amor, para disculparme con humildad, para liberar la ofensa y nutrir la paz en mi hogar y la compasión en mi corazón. Que la gracia gobierne mis reacciones, guíe mis conversaciones y more abundantemente en mi comunidad de creyentes. Dame gracia en la abundancia para no ser arrogante ni olvidadizo, y gracia en la escasez para no ser amargado ni quebrantado. Dame gracia en el éxito para permanecer agradecido y gracia en el fracaso para levantarme sin vergüenza. Dame gracia en los lugares ocultos de mi vida, en el trabajo desapercibido, en los sacrificios silenciosos, en las oraciones privadas, en las largas esperas. Que la gracia sea mi porción incluso cuando nadie más la vea. Te pido gracia para mi familia, para que mis hijos crezcan en el conocimiento de ti. Gracia para los matrimonios, para que el amor perdure y se profundice. Y gracia para los solitarios, para que experimenten la cercanía de tu espíritu.
que la gracia generacional se transmita pura y fuerte como una herencia de bendición, no basada en la riqueza, sino en tu fidelidad. Dame gracia en el liderazgo, para que mi influencia refleje tu carácter, para liderar con un corazón de siervo, con honestidad y humildad, con una visión nacida de la oración y acciones moldeadas por la compasión. Dame gracia para llevar el peso de la responsabilidad sin temor, sabiendo que tu yugo es fácil y tu carga ligera. Concédeme, Señor, gracia en el lugar secreto, donde solo tú me ves. Gracia para orar cuando me sienta seco. Gracia para adorar cuando me sienta débil. Gracia para anhelar tu presencia más que cualquier posición. Gracia para amarte con un corazón indiviso. Gracia para deleitarme en ti por encima de todo tesoro terrenal. Gracia para estar satisfecho contigo cuando todo lo demás se desvanezca. Que tu gracia fluya en mi trabajo, para que labore con excelencia, diligencia y alegría, que cubra mis errores y multiplique mis esfuerzos, que abra puertas que no puedo forzar y que traiga fruto a su debido tiempo. Que tu gracia sea el factor diferenciador, el favor invisible que alinea todas las cosas. Derrama tu gracia en cada batalla que enfrente, gracia para mantenerme firme, gracia para perdonar a mis enemigos, gracia para resistir la tentación, gracia para confiar en tu tiempo, gracia para aferrarme cuando sería más fácil dejar ir. Que tu gracia sea mi defensa cuando sea acusado, mi fuerza cuando sea atacado, mi sabiduría cuando esté confundido, mi canción cuando esté cansado. Arcángel Rafael, guía mis pasos y protege mi salud. Arcángel Gabriel, anuncia en mis sueños la paz y la esperanza. Y Arcángel Miguel, vela por mi descanso y aleja de mí toda oscuridad. Padre Celestial, te pido un sueño reparador, un descanso profundo y la bendición de tu presencia durante toda la noche. Amén. Padre Celestial, en este momento de quietud, me postro ante ti, reconociendo mi pequeñez e implorando tu infinita misericordia. Con el corazón lleno de humildad, te pido que, bajo la protección del Arcángel Miguel, me concedas un descanso reparador y un sueño tranquilo. Que la paz de Cristo, tan ansiada por mi alma, descienda sobre mí como un bálsamo sanador, purificando mis pensamientos y alejando toda inquietud. Oh Espíritu Santo, guía de mi vida, te suplico que selles mi mente y mi corazón con el sello de tu amor, protegiéndome de toda influencia negativa durante la noche. Que tu dulce presencia me envuelva en un manto de serenidad, alejando toda sombra de miedo o ansiedad. Que en este silencio nocturno pueda percibir tu voz suave y apacible, recordándome tu inmenso amor y tu fidelidad incondicional. Señor Jesucristo, Salvador del mundo, te agradezco por tu sacrificio en la cruz, por tu inmensa gracia que me alcanza aún en mi debilidad. Te pido que, a través de la intercesión del Arcángel Gabriel, me concedas la fuerza espiritual para continuar caminando en tu verdad, aunque el camino se presente arduo y lleno de obstáculos. Que tu luz ilumine mi sendero, guiándome hacia la justicia y la rectitud en cada decisión que tome. Confiado en tu divina providencia, Padre, te pido que borres toda imagen falsa de mí mismo, toda identidad que no proviene de ti. Que tu amor reescriba mi historia, revelando la verdad de quien soy en Cristo, redimido, amado, elegido y libre. Que tu gracia, manifestada en tu sacrificio, transforme mi pasado, ilumine mi presente y fortalezca mi esperanza en el futuro. Que la lente a través de la cual vea el mundo y a mí mismo sea la lente de tu amor, de tu restauración y de tus nuevos comienzos. Te pido, oh Padre, que la protección del Arcángel Rafael me acompañe durante toda la noche, velando por mi descanso y mi bienestar. Que su poder celestial aleje toda enfermedad y mal física y espiritualmente.
Que mi alma se renueve en este tiempo de reposo, preparándome para un nuevo día lleno de tu gracia y tu bendición. Que nunca me considere tan fuerte como para no necesitar tu gracia, oh Señor, ni tan familiarizado con ella como para tratarla con ligereza. Que nunca olvide el inmenso precio pagado por mi redención y que viva cada día asombrado por tu infinita misericordia, que me encontró donde estaba y me guía hacia donde debo ir. Oh comunidad de creyentes, hermanos en la fe, elevo una oración por cada uno de vosotros, pidiendo por vuestra paz, vuestra fortaleza y vuestra unión en Cristo. Que el amor de Dios nos abrace a todos, fortaleciendo nuestros lazos de fe y esperanza. Que al despertar pueda sentir la frescura de tu espíritu, renovado y fortalecido para enfrentar los desafíos del nuevo día, con la fe inquebrantable en tu amor y en tu promesa de vida eterna. Amén.